Yaꞈ nyi teˇ pawˆ ngaˬ hui Nawˉ hpaˇ bon yehˬ te leh ngaˬ hui awˬ vuiˬ yuˬ leh te ve bon chiˇ mvuh pawehˇ caˬ suhˉ caˇ pawehˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la chehˇ ve hkehˉ chaw ve chaw teˇ g'aˇ le le ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. ဒီကနေ့မှာ ကျွန်တော်တို့ လားဟူး နှစ်ခြင်းခရစ်ယာန်အသင်းတော်ကနေပြီးတော့ ကျင်းပတဲ့ ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းပွဲ ကောက်သစ္စာပွဲမှာ လာရောက်ကြတဲ့ ဓမ္မမိတ်ဆွေညီအစ်ကိုများအားလုံးကို ကျွန်တော်တို့ နောင်ဖ လားဟူး နှစ်ခြင်းခရစ်ယာန်အသင်းတော်ကိုယ်စား နွေးထွေးစွာ ကြိုဆိုပါတယ်။ အခုချိန်မှာ ကျွန်တော်တို့ ဝတ်ပြုကိုးကွယ်ခြင်းအစီအစဉ် အစမပြုခင်မှာ ကျွန်တော်တို့ အတူတကွ ချီးမွမ်းကိုးကွယ်ခြင်းအစီအစဉ် အစပြုဖို့ရန်အတွက် ဖြစ်ပါတယ်။ Chi teˇ hkui ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh piˇ-a veuˬ le. Awˉ lawˉ peuˬ ngaˬ hui liꞈ hkawˇ teˇ hpfuhˆ ခံစားရ ဆုကျေးဇူး ကောင်းကြီးမင်္ဂလာ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ k'a gaˇ le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ g'a hkanˍ caˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ maˇ jaˇ le. Ngaˬ hui chi teˇ hkui htaꞈ taˍ leh teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ ngaˬ hui nyi ma shiˍ hk'aw liꞈ hkawˇ k'a ve awˬ hk'aw lo dawˇ nawˇ leh yawˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chehˇ aꞈ piˇ-a veuˬ le. ခံစားရ ဆုကျေးဇူး ကောင်းကြီးမင်္ဂလာ ရေတွက်လို့ ချီးမွမ်းက တည်ဆုံးမယ်။ အသက်မွေးလောက်သော အစာကို နေ့ရက်စဉ်တိုင်း ပေးနာတော်မူသောကြောင့် ကျေးဇူးတင်သည်။ ခံစားရ ခံစားရ ဆုကျေးဇူး ကောင်းကြီးမင်္ဂလာ ရေတွက်လို့ ချီးမွမ်းက တည်ဆုံးမယ်။ အသက်မွေးလောက်သော အစာကို နေ့ရက်စဉ်တိုင်း ပေးနာတော်မူသောကြောင့် ကျေးဇူးတင်သည်။ သာယာသော မျက်နှာတော် လမ်းပြခဲ့ပြီ။ စိမ်းလန်းသော အရပ်၌ အိပ်စေမှုပြီ။ ဖြားယောင်းသွေးဆောင်မှုပေါင်းတို့မှ လွတ်မြောက်စေပြီ။ ကျေးဇူးတော် ကာလ၏နေ့ရက်များ ခံစားရ ဆုကျေးဇူး ကောင်းကြီးမင်္ဂလာ ရေတွက်လို့ ချီးမွမ်းက တည်ဆုံးမယ်။ အသက်မွေးလောက်သော အစာကို နေ့ရက်စဉ်တိုင်း ပေးနာတော်မူသောကြောင့် ကျေးဇူးတင်သည်။ သာယာသော သာယာသော မျက်နှာတော် လမ်းပြခဲ့ပြီ။ စိမ်းလန်းသော အရပ်၌ အိပ်စေမှုပြီ။ ဖြားယောင်းသွေးဆောင်မှုပေါင်းတို့မှ လွတ်မြောက်စေပြီ။ ကျေးဇူးတော် ကာလ၏နေ့ရက်များ သာယာသော မျက်နှာတော် လမ်းပြခဲ့ပြီ။ စိမ်းလန်းသော အရပ်၌ အိပ်စေမှုပြီ။ ဖြားယောင်းသွေးဆောင်မှုပေါင်းတို့မှ လွတ်မြောက်စေပြီ။ ကျေးဇူးတော် ကာလ၏နေ့ရက်များ ကျေးဇူးတော် ကာလ၏နေ့ရက်များ Ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ nyi teˇ nyi le le lehˬ le, ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui nyi pfuhˍ teˇ pfuhˍ a hk'e le piˇ laˇ ve bon k'oˆ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ caˇ leh k'a gaˇ le. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ a hk'e le piˇ laˇ ve le. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'a te tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ lehˬ, yawˇ htaꞈ k'awꞈ chiˇ mvuh hk'awꞈ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Daꞈ ve htaꞈ teˇ htaiˍ, daꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon maˇ loˍ taˍ. Haiˬ ve htaꞈ te ve chaw, haiˬ ve htaꞈ g'a tuˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon hk'aˬ lo le. Chaw haiˬ chaw daꞈ maˇ peuˬ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve, mvuhˇmiˬ chaw ceuˬ maˇ pehnˇ, Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ pa maˇ pehnˇ a. Awˬ tehˬ yonˍ ve chaw, awˬ tehˬ na yuˬ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw hk'a peu-eˬ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ htawˇ, biˇ lawꞈ ve a shaꞈ g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve a g'uiˬ ha maˇ cawˬ, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ pon yoˬ. Co caˇ leh g'a ve maˇ heˆ, a hk'e le piˇ laˇ ve bon yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ te gaˇ htawˇ, daꞈ ve htaꞈ te maˇ g'a. Ngaˬ awˬ hk'oˆ lo venˇbaˆ cawˬ leh, haiˬ ve htaꞈ te ve chaw, haiˬ ve htaꞈ g'a tuˬ k'o, ngaˬ pon dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ taˍ. Chaw hk'e chaw naˆ maˇ feuˉ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve, mvuhˇmiˬ chaw ceuˬ maˇ pehnˇ, Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ pa maˇ hpehꞈ k'ai. Awˬ tehˬ yonˍ ve chaw, awˬ tehˬ na yuˬ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw hk'a peu-eˬ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ htawˇ, biˇ lawꞈ ve a shaꞈ g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve a g'uiˬ ha maˇ cawˬ, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ hk'aw yoˬ. Co caˇ leh g'a ve maˇ heˆ, a hk'e le piˇ laˇ ve bon yoˬ. Awˬ tehˬ yonˍ ve chaw, awˬ tehˬ na yuˬ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw hk'a peu-eˬ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ htawˇ, biˇ lawꞈ ve a shaꞈ g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve a g'uiˬ ha maˇ cawˬ, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ hk'aw yoˬ. Co caˇ leh g'a ve maˇ heˆ, a hk'e le piˇ laˇ ve bon yoˬ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui shehˆ pfuhˍ teˇ pfuhˍ G'uiˬsha bon k'oˆ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ teˇ geh k'awꞈ caˉ leh chiˇ mvuh k'ai veuˬ le. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon awˬ shiˍ teˇ hpaˍ g'awˇ nyi leh chiˇ mvuh maˇ peuˬ taˍ lawˬ. Ngaˬ ve co ha-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ lawˬ. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ a tuˬ uiˍ ve G'uiˬsha yoˬ. Teˇ nyi le le kawˆ kuiˬ dawˇ haˍ kuiˬ hk'a peu-eˬ hk'aw ponˬ laˬ ve, ngaˬ te yaꞈ leh venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ yawˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, suh ve a g'uiˬ ha lawˬ hk'oˆ hk'aw ngaˬ hpaˇ k'ai htaˇ ngaˬ geh chehˇ ve, ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon awˬ shiˍ teˇ hpaˍ g'awˇ nyi leh chiˇ mvuh maˇ peuˬ taˍ lawˬ. Ngaˬ ve co ha-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ lawˬ. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ a tuˬ uiˍ ve G'uiˬsha yoˬ. Miˬguiˬ awˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ biˇ lawˬ ve a shaꞈ piˇ laˇ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ ngaˬ awˬ pon chehˇ kuiˬ htaꞈ yawˇ gu teh laˇ ve, yawˇ leh ngaˬ pon daꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ yoˬ. Ngaˬ g'a te tuˬ yawˇ ve a shaꞈ taˍ laˇ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon awˬ shiˍ teˇ hpaˍ g'awˇ nyi leh chiˇ mvuh maˇ peuˬ taˍ lawˬ. Ngaˬ ve co ha-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ lawˬ. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ a tuˬ uiˍ ve G'uiˬsha yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon awˬ shiˍ teˇ hpaˍ g'awˇ nyi leh chiˇ mvuh maˇ peuˬ taˍ lawˬ. Ngaˬ ve co ha-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ lawˬ. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ a tuˬ uiˍ ve G'uiˬsha yoˬ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui awˬ leh meuˇ ve teˇ pfuhꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh k'oˆ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui nyi taw teˇ taw peuˬ lawˬ k'oˍ pui ve awˬ yanˇ k'awꞈ caˇ leh awˬ vuiˬ yuˬ k'ai tuˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui chaw yaˇ hk'oˆ mvuhˇ yeˬ hui hk'e yaꞈ la chehˇ. Haꞈ yuˬ puiˉ ve chaw hui, bon shiˍ puiˉ ve chaw hui, chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ. G'uiˬsha ve bon yehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ taˇ tuˬ htaꞈ yuˬ veuˬ laˇ leh, awˬ to nyi ma co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ nyi ma co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh bon dawˇ nawˇ hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ piˇ. Awˬ hk'aw mvuh chehˇ k'aˉ mvuh chiˇ mvuh, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ lawn miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ loˬ. Miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui loˍ ve bon hk'a peu-eˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ bon, nyi ma co ha bon, teˇ nyi le piˇ laˇ. Mvuhˇ naw meuꞈ hkui shiˍ, g'uiˬ hpu shaiˉ shiˍ hk'e, G'uiˬsha ve awˬ bon maˇ jaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ. G'uiˬsha htaꞈ nyi ma co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh bon dawˇ nawˇ hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ piˇ. Awˬ hk'aw mvuh chehˇ k'aˉ mvuh chiˇ mvuh, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ lawn miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ loˬ. G'uiˬsha htaꞈ nyi ma co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh bon dawˇ nawˇ hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ piˇ. Awˬ hk'aw mvuh chehˇ k'aˉ mvuh chiˇ mvuh, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ lawn miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ loˬ. Ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh k'ai laˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ sheˍ. Shalom. Hkawˇ hpaw ve. Hello. Shalom tehꞈ teˇ g'aˇ le le htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Nawˉ hpaˇ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve 2025 hk'awꞈ awˬ pon, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw liˇ vaˇ liˇ hpehꞈ ve caˬ suhˉ caˇ ve bon geh teˇ geh, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ shinˉ te leh G'uiˬsha bon chiˇ mvuh kuiˬ lo gaˬ la laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. ဒီကနေ့ ကျွန်တော်တို့ နောင်ဖာ လားဟူ နေ့ချင်း ခရစ်ယာန်အသင်းတော်ရဲ့ 2025 ခုနှစ် အသင်းတော် အိမ်ထောင်မိသားစုများရဲ့ ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းခြင်းနဲ့ ကောက်သီးစား ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းခြင်း အစီအစဉ်မှာ ပါဝင်တက်ရောက်ပေးသော ချစ်သော ဓမ္မမိတ်ဆွေများ၊ ညီအစ်ကိုများအားလုံးကို ခရစ်တော်၏ နာမတော်များနဲ့ လှိုက်လှိုက်လှဲလှဲ ကြိုဆိုပါကြောင်း ဖော်ပြလိုပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ ဝတ်ပြုကိုးကွယ်ခြင်း အစီအစဉ်ကို ကျွန်တော်တို့ လားဟူလိုပဲ ပြုလုပ်ကျင်းပမှာ ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် လားဟူလို နားမလည်တဲ့သူများ အချိန် 1 နာရီခွဲလောက်လေးတော့ နည်းနည်းလေး သည်းခံပေးဖို့ မေတ္တာရပ်ခံပါတယ်။ Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve G'uiˬsha bon chiˇ mvuh kuiˬ lo gaˬ la laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ ha lehˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui chi hk'awꞈ bon chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon bon hkawˇ maˍ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˉ lawˉ peu teˇ naꞈ htaˇ ciˉ cawˬ saˍ laꞈ te taˉ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ laˬ ve awˬ hk'aw lo chi hk'awꞈ teˇ pawˆ lehˬ, saˍ laꞈ lonˉ bon niˍ taˉ ve awˬ taˍ cawˇ ve yoˬ. Kuˬ piˇ paˇ piˇ ve hk'e le, gaˬ la laˇ ve pa taw ngaˬ hui ciˉ cawˬ saˍ laꞈ awˬ piˍ saˍ laꞈ lonˉ bon niˍ taˉ htaꞈ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw laꞈ sheh htaˇ piˇ-a le. Ngaˬ hui ve ciˉ cawˬ saˍ laꞈ awˬ piˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui hkeuꞈ ve haˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ leh awˬ hk'aw leh awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ kawꞈ taˉ laˇ ve awˬ hk'oˆ, ngaˬ hui awˬ kawꞈ laˬ ve pa taw g'a yeˬ laˬ ve, yaꞈ nyi laˬ leh bon maˍ laˇ tuˬ k'oˆ piˇ taˍ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Gaˬ la laˇ ve pa taw yawˇ awˬ to, yawˇ ve yehˬ shehˍ ma, yawˇ ve yaˇ miˇ, yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ gaˬ la taˍ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui bon chiˇ mvuh kuiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a gaˬ la laˇ ve ciˉ cawˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ, saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ leh, ciˉ cawˬ yaˇ maˇ heˆ ve awˬ kaˍ awˬ nu awˬ baˬ lo laˬ taˍ ve hkui chaw hkehˉ chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon te leh hk'a peu-eˬ teˇ peu-eˬ ciˉ tuˬ laˇ sheˍ. ကျွန်တော် ဧည့်သည်တော်များ ကျေးဇူးပြု၍ မတ်တတ်ရပ်ပေးဖို့ မေတ္တာရပ်ခံပါတယ်။ ဧည့်သည်များ ကျေးဇူးပြု၍ မတ်တတ်ရပ်ပေးပါ။ Ciˉ cawˬ saˍ laꞈ shaˍ ma teˇ hpaˍ hk'aw jaw hk'oˆ chehˇ ve teˇ g'aˇ hk'a peu-eˬ yoˬ le. Ciˉ cawˬ yaˇ maˇ heˆ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ, nawˬ hui teˇ hpaˍ ha lehˬ ha k'a laˬ laˇ ve pa taw ha lehˬ jaˇ mehˍ. Laꞈ sheh htaˇ leh haꞈ yuˬ piˇ-a le. အားလုံးကို ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ ထိုင်နိုင်ပါပြီ။ Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Nawˉ hpaˇ Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi mvuhˇ ciˇ tuˬ venˇ hk'aw lo cawˬ ve yaˇ kawehˇ kaꞈ ngaˇ maˬ, mvuhˇ ciˇ tuˬ hk'aw lo cawˬ ve oˇ suhˉ kaꞈ ngaˇ maˬ awˬ hk'aw chehˇ-a ve yoˬ. Yehˬ k'a hk'a peu-eˬ hk'aˬ ma cawˬ le k'o, chi hk'awꞈ hk'a peu-eˬ 188 yehˬ cawˬ taˍ peuˬ ve yoˬ le. 188 yehˬ cawˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, a muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ awˬ chi ma ma maˇ cawˬ. Teˇ chi pun teˇ pun caˍ taˇ shiˍ ca keu la ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ 36 yehˬ cawˬ ve yoˬ le. K'o, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve 36 yehˬ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui keu la ve caˬ shiˍ teˇ chi pun teˇ pun ve awˬ hk'aw leh, awˬ htuˇ lonˉ hk'a biˇ hk'a biˇ ve a shawˍ k'o, 184 htuˇ leh awˬ hk'aw leh awˬ taˆ awˬ taˆ te leh kawˍ keu laˇ ve teˇ hpaˍ k'o, 64 taˆ le chi hk'e g'a taˍ ve chi a, teˇ chi pun teˇ pun ve caˍ taˇ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi awˬ muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ taˇ laˇ ve, oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi caˬ suhˉ caˇ tuˬ k'oˆ piˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, teˇ yehˬ ve i jaˇ-oˬ ve teˇ pun leh nyiˇ pun shehˆ pun hk'a gaˬ taˇ laˇ ve yoˬ le. Chi pa taw hk'a peu-eˬ k'o, 67 pun hk'e g'a ve yoˬ. Chi ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui gaˬ la ve hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ piˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ htiˇ ehˍ teˇ paˇ ehˍ maˇ heˆ le, awˬ pun awˬ pun te leh taˇ keu laˇ chehˇ ve, ciˉ cawˬ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. K'oˆ k'o, muiˬ caˇ paˍ ceh tiˉ hpehꞈ leh caˬ suhˉ caˇ ve k'oˆ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve maˇ paˇ ve hk'e le k'ai ve maˇ heˆ. 188 yehˬ hk'a peu-eˬ paˇ ve, oˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo mawˬ taˍ ve g'awˇ caˇ taˍ leh hk'a peu-eˬ, oˇ pui lawˇ hk'oˆ teh ve apple party shiˍ leh naˍ gaˬ maˇ oˇ teˇ yaꞈ peuˬ k'o, vuiˬ-a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Oˇ aˉ hpeꞈ shiˍ leh oˇ ve maꞈ cawˇ shiˍ shiˉ ve tiˉ k'o, awˬ hkiˇ shawˍ tuˬ vuiˬ-a ve k'oˆ gaˇ ve awˬ hko te-a ve chaw teˇ hpaˍ hko hk'aw tawˆ la ve, muiˬ caˇ paˍ muiˬ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh, taˆ k'oˆ piˇ leh taˇ vuiˬ, taˇ k'oˆ piˇ maˇ vuiˬ keu-a ve tcuh leh vuiˬ-a ve maˇ paˇ mehˍ chi. Ngaˬ hui hko te caˇ paˍ teˇ hpaˍ muiˬ caˇ paˍ teˇ hpaˍ taˇ laˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aw k'o chi hk'e te kuiˬ k'o, muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ te tiˉ maˇ heˆ, htu htu sha sha oˇ paˇ hkaoˍmonˇ hteˇ lonˉ teˇ hteˆ cawˬ ve le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve hkaoˍmonˇ le caˬ hk'a ceh leh caˬ hk'a leh chaweh ve ceh keu-a ve, chi ve kaꞈ cawˇ suhˍ nawˬ hkaˇ bon hk'oˆ chehˇ ve yehˬ k'a teˇ maˬ k'o, chi ve aꞈ caˬ hk'a ceh geuˆ-a leh, hkaoˍmonˇ te hawˇ pa taw yawˇ aꞈ chi ve te chi aꞈ tanˇ ve, oˇ awˬ paˇ k'o laˬ leh baˬ taiˍ lo laˬ te ve, chaw teˇ hpaˍ cawˬ baˬ taiˍ laˬ te pa k'o laˬ tanˇ ve, k'o naˆ tsuhˇ bawˇ teˇ hpaˍ k'o naˆ tsuhˇ te leh naˆ tsuhˇ gu chehˇ ve, naˆ tsuhˇ hawˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ k'o naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ tanˇ ve le. K'o k'o veuꞈ k'aˇ tawˇ ve teˇ hpaˍ k'o ngaˬ hui mawˬ ve hk'e yoˬ. Miˇ chaw tawˇ ve aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ tawˇ ve yawˇ hui a shu yawˇ hk'a te ve hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh k'oˆ piˇ leh awˬ hk'aw leh tanˇ ve hk'a shuˍ, teˇ hpaˍ maˇ oˬ ve tiˉ k'o hpu tanˇ, maˇ oˬ ve hpu tanˇ tanˇ keu taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ teˇ yehˬ le le te taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui bon chiˇ mvuh kuiˬ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui hkawˇ yehˬ awˬ moˍ hkawˇ yehˬ veuꞈ k'aˇ yaˇ miˇ ma k'o aˉ poꞈ kaꞈ hteh tuˬ kaꞈ g'a veuꞈ ve le. Dawˬ mehˉ leh uˉ shaˉ hkeuˆ dawˬ mehˉ le te taˇ laˇ ve, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ aˉ poꞈ faiˇ teˇ hk'oˆ teˇ g'a ve, hawˉ hk'aˆ paˍ veuꞈ k'aˇ tcuh tcuhˍ maˇ cawˬ law, yaˇ miˇ ma teˇ te tawˆ ve law. Liꞈ hpu kuˇ piˍ yaˇ miˇ ma teˇ g'awˇ ve leh, yaˇ miˇ ma k'o veuꞈ k'aˇ laiˉ cuˬ g'a veuꞈ ve yaꞈ nyi awˬ co-e, yaꞈ nyi gaˬ la ve teˇ g'uiˬ hk'a leh veuꞈ laˇ g'a mawˬ leh ha lehˬ jaˇ ve hk'a shuˍ, chi ve awˬ hk'aw leh pa hoˆ lo chehˇ ve uˉ shaˉ hkeuˆ dawˬ mehˉ le te taˇ laˇ ve hk'a shuˍ, uˉ cawˬ ve le, uˉ cawˬ ve dawˬ na kehˬ shehˉ k'o vaꞈ teˇ hkeh le, uˉ yawˇ shuˆ dawˬ meˍ seˍ kaꞈ vaꞈ teˇ hkeh, uˉ shaˉ taˉ luˬ nawˇ leh dawˬ dawˇ le k'o vaꞈ teˇ hkeh. Chi ve awˬ hk'aw leh yawˇ hui vaꞈ hu-a ve pa taw, vaꞈ hu-a leh vaꞈ vuiˬ tanˇ laˇ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu k'o hpu tanˇ teˇ keu-a ve le, hpu tanˇ teˇ keu leh ngaˬ hui teˇ geh te-a ve. Chi pa taw leh yaꞈ nyi caˬ suhˉ caˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha bon chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon k'oˆ piˇ ve hk'e, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ yehˬ le le, teˇ maˬ le le kaꞈ maˇ ve maˇ jaw k'ai ve awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ a shaꞈ hu ve kanˉ cuˇ leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o k'o choˬ kaˬ lo htawˇ g'euˆ paw k'oˍ teˇ maˬ hk'aw teˇ g'aˇ hpu k'aˍ teˇ hkeh keu-a ve g'aˇ hu caˇ ve chi yawˇ, aˬ moˍ teˇ keu kuˬ-a laˇ k'o cheˇ k'ai puiˉ-a dawˇ leh le, g'aˇ hpu k'aˍ teˇ hkeh yuˬ laˇ leh choˬ kaˬ lo keu-a ve kaꞈ cawˬ ve, k'o oˇ kaˬ lo tanˇ ve kaꞈ cawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui Nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi caˬ suhˉ caˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ ceh tiˉ te k'o maˇ biˇ lawꞈ g'a. G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ shinˉ ngaˬ hui shiˉ peuˬ nyiˇ nyi shehˆ nyi, shehˆ nyi awˇ nyi nyiˇ haˉ ngaˬ hui choˬ kaˬ lo hkawꞈ naˍ riˍ te leh k'awˇ naˍ riˍ hk'a gaˬ ha lehˬ ha k'a Liꞈ hpu henˇ ve bon lawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te taˉ ve yoˬ le. Nyiˇ haˉ k'o hkawꞈ naˍ riˍ, awˬ yanˇ hkawꞈ naˍ riˍ hk'e yehˇ taˉ-oˬ ve yoˬ. Hk'e hk'a biˇ ngaˬ hui te maˇ g'a le. Yaꞈ nyi k'o bon chiˇ mvuh ve 188 yehˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ G'uiˬsha bon chiˇ mvuh hpehꞈ ve pa taw, aˬ moˍ ngaˬ teˇ ceuˬ le le awˬ pon bon lawˬ ve leh tanˇ tuˬ chiˇ aꞈ ve teˇ pawˆ tiˉ te k'ai laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yehˬ k'a 188 yehˬ ve leh yehˬ k'a teˇ maˬ le le ve a shaꞈ hu ve kanˉ laiˉ ceuˬ ve awˬ pon maˇ k'oˆ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ tanˇ taˍ ve tanˇ tuˬ luˬ tuˬ teˇ ceuˬ le le awˬ pon maˇ k'oˆ, lehˬ iˉ kaˆ le maˍ siˍ taˇ ve taˆ te-a ve cawˬ ve pa taw, yawˇ kaꞈ yaꞈ nyi iˉ kaˆ dawˬ tuˬ ve maˍ siˍ taˇ ve taˆ k'o iˉ kaˆ tanˇ laˇ taˍ ve teˇ hpaˍ leh awˬ kaˍ awˬ nu k'o, lehˬ laiˉ ceuˬ ve ngaˬ hui tanˇ laˇ ve teˇ yehˬ le teˇ g'aˇ le le ve awˬ meh maˇ k'oˆ kaꞈ, yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ pon G'uiˬsha bon chiˇ mvuh leh bon lawˬ laˇ tuˬ awˬ pon shiˍ laˇ ve yoˬ le. Gaˬ la laˇ ve pa taw, ha lehˬ ha k'a laˬ laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Bon g'uiˬ hkawˇ hk'a leh awˬ leh meuˇ teˇ taw htaˇ yaw tuˬ ve pa taw, ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ lawn shiˍ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ htaꞈ tanˬ leh ngaˬ hui nyiˇ nyi chi ngaˇ k'awꞈ pon G'uiˬsha bon chiˇ mvuh bon lawˬ ve htaꞈ taˍ te k'ai tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ bon kuˬ hkawˇ g'aw ve htaꞈ ngaˬ hui Eˍdenˍ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve ciˉ cawˬ saˍ laꞈ ma hpehꞈ ve shaˍ ma Rowena sheh k'ai laˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ hpaw bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teꞈ chi le Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw ve shaˍ ma miˇ bon shiˉ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ awˬ vuiˬ yuˬ ve awˬ hk'aw lo sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Chi ve peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hk'e awˬ VBS hkawˇ yehˬ teˇ pawˆ tiˉ k'a k'ai tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu teˇ tawn g'aw ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a peu-eˬ nyi ma gu shaˍ. 116 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ 12 te leh 14 hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ngaˬ htaꞈ te laˇ taˍ ve daꞈ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ aˬ htoꞈ ma g'a tanˇ piˇ tuˬ le. Yawˇ ngaˬ htaꞈ ponˬ laˇ peuˬ ve pa taw, yawˇ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ a pehˉ meuˇ g'uiˬ yuˬ laˬ leh G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpawnˬ daꞈ kuiˬ hk'aw lo ngaˬ ka tiꞈ te taˍ peuˬ ve hk'e, yawˇ htaꞈ tanˇ piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ yanˇ naˍ riˍ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ piˇ-a shaˍ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ nyi mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ hpaˍ taˍ leh, teˇ hpaˍ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ uˉ peunˍ nyi-a shaˉ ve awˬ hk'aw lo, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve ngaˬ hui peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ lawn meh ve k'o, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ yonˍ peuˬ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ hk'awꞈ ma a shaꞈ teꞈ laˬ ve November ha pa 15 nyi gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ la ve awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw leh, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ mi la ve lehˬ, ngaˬ hui cheuˬ leh maˇ heˆ, ngaˬ hui daꞈ leh maˇ heˆ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw leh ceh ngaˬ hui g'aꞈ mi la chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo laˬ mehˍ laˬ sha beˬ ve awˬ ceuˬ g'a hpfuhˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˍ daꞈ hk'a g'aˇ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ nawˬ piˇ laˇ ve, ngaˬ hui mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve mehˆ g'uiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ shiˆ baˬ laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ yonˍ peuˬ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ taˍ leh, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a bon chiˇ mvuh ve leh caˬ suhˉ caˇ ve bon chiˇ mvuh ve htaꞈ ngaˬ hui te hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh awˬ yanˇ naˍ riˍ k'awꞈ g'a hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ bon ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui gaˬ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le, nawˬ htaꞈ haꞈ ve nawˬ htaꞈ yonˍ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, a saˍ seˍ chi teˇ maˬ teˇ k'ehˉ hkui awˬ hk'aw lo gaˬ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ nawˬ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. G'a te k'ai tuˬ ve a saˍ seˍ teˇ maˬ le le htawˇ kaꞈ hk'a leh ha lehˬ ha k'a ve k'o hk'a leh te peuˬ g'a hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ba tawˆ la g'a tuˬ awˬ pon nawˬ awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ gaˬ laˇ. Bon lawˬ oˉ k'oˍ peu ve nawˬ htaꞈ bon chiˇ mvuh ve tanˇ tuˬ chi teˇ hpaˍ bon lawˬ oˉ k'oˍ peu kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ leh, ngaˬ hui bon chiˇ mvuh hkawˇ lawˬ hkawˇ ve awˬ hkawˇ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ jaˇ ve awˬ shaˉ oˇ ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ leh, bon lawˬ oˉ k'oˍ peu peuˬ ve chi teˇ pawˆ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teˇ hk'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ shaˉ hawˇ ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ la hpehꞈ tuˬ, htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ peuˬ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, tiˇ miˬ heh teˇ taˍ peuˬ k'o, shiˍ daꞈ ve leh hpaˇ shu hpaˇ ngaˇ shaˍ ngaˇ hk'aˇ suh lo g'a k'ai ve, yawˇ hui ve kaˬ lo teˇ maˬ yoˬ. Nawˬ ve hk'aw lo kuˇ teˇ hkeh kuˇ la ve, a tuˬ te tiˇ miˬ caˇ g'uiˬ yaˇ gaˬ la peuˬ. Naˆ, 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 naˆ. Liꞈ hpu g'aw hk'awꞈ daꞈ ve htaꞈ bon biˇ ciˇ cawˬ shaˍ laꞈ hpehꞈ ve shaˍ laꞈ Daniel Sawˇ awˬ vuiˬ yuˬ ve awˬ hk'aw lo sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh Liꞈ hpu g'aw hk'awꞈ daꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon g'a taˍ ve ngaˬ hui a seh seh liꞈ k'uˉ, a seh seh naˍ baꞈ awˇ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ mehˆ hpfuhˇ nyiˇ leh shehˆ awˬ hk'oˆ lo cawˬ taˍ ve yoˬ. Chaw moˍ lonˉ maˇ g'a taˍ k'o, ngaˬ hui choˬ kaˬ lo nyi leh g'aw hk'awꞈ daꞈ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Saˍ laꞈ k'oˆ ve teˇ tawn htaꞈ ngaˬ awˬ to g'aw leh hk'a peu-eˬ k'oˆ ve teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui chaw moˍ lonˉ g'aw hk'awꞈ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ leh, awˬ leh meuˇ a meˍ cawˬ taˍ ve yoˬ. Ca mawˬ peuˬ k'o, ngaˬ hui teˇ geh g'aw hk'awꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw teˇ geh na yuˬ henˇ yuˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai veuˬ. Ngaˬ lehˬ maˇ htaiˍ maˇ pa puiˉ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yaˍkoˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, ngaˬ nawˬ hui geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ na nyi shaˍ. G'uiˬsha htaꞈ heˍ caˇ ve cawˇ laˇ? Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui ngaˬ htaꞈ heˍ caˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ chi pun teˇ pun tanˇ kuiˬ leh hpu tanˇ keu kuiˬ awˬ hk'aw lo yoˬ. Nawˬ hui hk'a peu-eˬ hkeu ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw hk'a peu-eˬ ngaˬ htaꞈ heˍ caˇ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui teˇ chi pun teˇ pun tanˇ tuˬ hk'a peu-eˬ bon yehˬ lo yuˬ veu laˇ-oˆ. Chi hk'e te ve k'o, bon yehˬ hk'aw caˇ tuˬ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui ve caˇ tuˬ htaꞈ ngaˬ awˬ pfuhˇ ma maˇ caˇ tcuh. Nawˬ hui ve hko hk'aw leh ti mi heh awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ awˬ nu hk'a biˇ nawꞈ la tuˬ yoˬ. Nawˬ hui ve mvuhˇmiˬ lehˬ, daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve pa taw, awˬ nu ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ nawˬ hui htaꞈ awˬ bon uiˍ ve chaw tehꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ hk'a k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh te tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ g'uiˬ yaꞈ la ve hk'e yaꞈ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ leh k'a mvuh liꞈ 36, co ha laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'oˆ k'oˆ ve k'a mvuh liꞈ awˇ poꞈ awˇ cawˆ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Co ha laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'oˆ kawˆ tuˬ cawˬ maˇ leh, hk'a peu-eˬ sho peuˬ dawˇ leh nyi ma luˬ k'ai htaˇ, G'uiˬsha bon teˇ maˇ peuˬ teˇ maˇ htaꞈ g'awˇ nyi. Awˬ bon cawˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ nawˬ a tuˬ yaˇ. Bon htaꞈ g'awˇ nyi teˇ maˇ peuˬ teˇ maˇ, bon htaꞈ g'awˇ nyi bon kaˇ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo, maˇ teuꞈ de ve ciˇ cawˬ saˍ laꞈ hpehꞈ ve saˍ laꞈ Moˉseˍ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hawˉ hk'aˆ hkawˇ htehˆ k'a tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon hkawˇ awˬ pon Liꞈ hpu nyiˇ taw g'aw ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh na yuˬ-a veuˬ. Awˬ lawn peu teˇ taw, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 23 maˬ, awˬ taw ehˉ 19 hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ le le, awˉ lawˉ peuˬ nawꞈ la taˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve yehˬ lo g'a yuˬ laˬ ve yoˬ. Yawˇ ehˉ htaꞈ yawˇ awˬ e ve cuˉ g'uiˬ hk'aw maˇ g'a keu caˇ caˇ. Nyiˇ taw teˇ taw, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9 maˬ awˬ taw ehˉ 15. Ca k'oˆ maˇ peuˬ ve laꞈ shawnˍ G'uiˬsha peꞈ laˇ ve pa taw, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. G'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. So mi do, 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 do mi do. Sing. Ha lehˬ jaˇ ve caˇ suhˉ awˬ caꞈ pawehˇ hk'aw lo, teˇ geh ha lehˬ G'uiˬsha bon chiˇ mvuh sheˍ. Yawˇ shehˍ yuˬ leh haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve yoˬ. Caˇ suhˉ caˇ leh teˇ geh caˇ suhˉ g'a caˇ ve bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha awˬ bon ngaˬ hui hk'a peu-eˬ hk'oˆ lo chi beuꞈ taˍ leh co co cawˬ la piˇ-oˆ. Nehˬ hk'aw awˬ pon ha lehˬ k'awꞈ hpuˇ daꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ le k'o bon lawˬ daꞈ-oˬ. G'uiˬsha awˬ bon ngaˬ hui hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo chi beuꞈ taˍ leh co co cawˬ la piˇ-oˆ. Nehˬ hk'aw teˇ pawˆ teˇ geh g'a ha lehˬ piˇ, teˇ g'aˇ le k'o bon lawˬ daꞈ ve tiˉ yoˬ. G'uiˬsha awˬ bon ngaˬ hui hk'a peu-eˬ hk'oˆ lo chi beuꞈ taˍ leh co co cawˬ la piˇ-oˆ. Nehˬ hk'aw awˬ pon ha lehˬ k'awꞈ hpuˇ daꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ le k'o bon lawˬ daꞈ-oˬ. Chi hk'awꞈ 2025 hk'awꞈ awˬ pon ngaˬ hui Nawˉ hpaˆ Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yehˬ k'a 188 yehˬ cawˬ ve, yaˇ kawehˇ ngaˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ leh oˇ suˆ ngaˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chehˇ ve, hk'aˆ awˬ kuiˬ a shuˍ k'o 16 hk'aˆ hk'e cawˬ ve yoˬ le. Chi ve pawˇ daꞈ leh ngaˬ hui bon lawˬ laˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ le awˬ pon, yehˬ k'a teˇ maˬ le ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve, a suˉ yaꞈ kanˉ bon kanˉ taˍ leh NGO a taˍ leh hehˉ paˍ liꞈ kaˇ laˇ hpu liꞈ maˍ ve a taˍ leh g'aˇ ga caˇ ve leh shu yehˬ hk'aw awˬ ceˬ te ve hk'a gaˬ cawˬ taˍ ve le. Chi pa taw, yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ pon bon chiˇ mvuh ve leh tanˇ tuˬ tanˇ taˍ ve ca taˇ shiˍ teˇ hpaˍ taˍ leh chiˇ aꞈ ve leh yaꞈ nyi gaˬ la taˍ ve ngaˬ hui hk'a peu-eˬ awˬ pon teˇ ceuˬ le le awˬ pon bon lawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui ciˉ tuˬ nehˬ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve kanˉ vaˇ paˍ awˬ hoˉ lonˉ hpehꞈ ve Shaˍ laꞈ lonˉ Eˇlaˍzaˍ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve hk'aw sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Teˇ geh awˬ yanˇ yuˬ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ shaˍ. Miˬguiˬ mvuhˇ naw sha hpaˍ laˬ hpaˍ htaˇ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpanˍ ceˬ taˍ ve, hpanˍ ceˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nyi loˬ haꞈ shaˉ g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ chehˇ leh, teˇ nyi teˇ yanˇ le le a shaꞈ teꞈ leh sheh k'ai laˇ g'a ve G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ G'uiˬsha te hpanˍ laˇ ve geh teˇ geh, daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, toˇ gaˬ yeˬ gaˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon zuhꞈ taˍ kuiˬ zuhꞈ hpui hk'aw lo k'awꞈ zuhꞈ nawˇ la tcuh laˇ leh, g'a ve taˍ laˍ taˍ kanˉ awˬ vuiˬ maˇ shuˍ daꞈ htawˇ, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ, teˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ, a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha sheh yuˬ haꞈ shaˉ laˇ ve bon aꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui mvuhˇ chiˇ tuˬ venˇ k'aw ji lo cawˬ ve Nawˉ hpaˇ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ve ceˇ caˬ yaˇ teˇ hpaˍ, yehˬ g'oꞈ 188 yehˬ cawˬ ve awˬ lawn g'a shiˍ ve yoˬ. Yehˬ g'oꞈ chi teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve pa taw, teˇ hk'awꞈ ma peuˬ taˍ ve teˇ hk'awꞈ, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ taˍ ve hk'e, yehˬ k'a yehˬ g'oꞈ chi teˇ hpaˍ teˇ hk'awꞈ ma shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a ve awˬ bon laꞈ shawˍ maˇ shuˍ daꞈ htawˇ, a shaꞈ teꞈ leh ca caˇ g'aꞈ caˇ kuiˬ, toˇ kuiˬ yiˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le k'o, G'uiˬsha chehˇ leh haꞈ shaˉ bon naꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ bon g'aw nyi chiˇ mvuh ve awˬ nyi tehꞈ shawˍ leh yaꞈ nyi tiˍ taˍ ve awˬ hk'aw lo, hkuiˬ chaw hkehˉ chaw teˇ hpaˍ chi maˇ geh teˇ geh bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo hpawnˬ hpoˆ laˬ leh nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve ceˇ caˬ yaˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha geh lo g'a ve bon laꞈ shawˍ maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ lawn kaꞈ g'a shiˍ chehˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha lehˬ aꞈ kehˉ leuˉ leh mawˬ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Bon kanˉ shiˉ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'e, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ cuˇ leh maˍ ve sheˆ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve chaw cawˬ ve, yehˬ te caˇ paˍ teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'e, laꞈ meuˇ hkui meuˇ te caˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh, hehˆ paˍ liꞈ maˍ ve, liꞈ henˇ cuˇ yehˬ awˬ hk'aw lo liꞈ maˍ ve htaꞈ taˍ leh, laꞈ shaˉ maˇ te caˇ ve htaꞈ taˍ leh, ngaˬ hui liꞈ htawˆ liꞈ yaˍ ve htaꞈ taˍ leh, laꞈ meuˇ hkui meuˇ te caˇ ve htaꞈ taˍ leh, meuˬ caˇ vaˇ caˇ ve htaꞈ taˍ leh, teˇ yehˬ k'a le le awˬ hk'aw lo g'a ve awˬ bon maˇ shuˍ daꞈ. Ceˇ hu caˬ hu ve caˇ ve chaw cawˬ ve, hawˉ caˇ pa caˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo te ve teˇ hpaˍ cawˬ ve, hk'aˬ hk'e ve awˬ ti hk'aw lo loꞈ e leh te chehˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi htaꞈ haꞈ ve pa taw, yehˬ k'a teˇ yehˬ le le ve k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ, toˇ kuiˬ yiˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ leh bon naꞈ piˇ ve teˇ hpaˍ g'a haꞈ yuˬ maˇ jaˇ ve pa taw, bon g'aw nyi chiˇ mvuh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ ma G'uiˬsha haꞈ shaˉ taˉ laˇ peuˬ ve awˬ bon awˬ g'aw nyi chiˇ mvuh chiˇ aꞈ chehˇ ve yehˬ k'a chi teˇ hpaˍ, awˬ ceuˬ awˬ meh hteꞈ hto laˇ maˇ g'a kaꞈ, G'uiˬsha mawˬ taˍ ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ geh lo jiˇ loꞈ la leh, nawˬ te laˇ taˍ peuˬ ve awˬ bon htaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh chiˇ aꞈ peuˬ ve awˬ nyi htaꞈ taˍ leh, teˇ hk'awꞈ ma laˬ tuˬ ve 26 hk'awꞈ, awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh yehˬ k'a chi teˇ hpaˍ ve g'a k'ai tuˬ ve hkui peˍ tiˇ peˍ le leh dawˇ nyi leh g'a te tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha k'awꞈ chehˇ piˇ leh, haꞈ shaˉ piˇ bon naꞈ piˇ ve htaꞈ hk'a biˇ k'awꞈ g'a haꞈ yuˬ taˍ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la hpehꞈ tuˬ, shaˉ hkiˆ teˇ hpaˍ hkanˍ tawˆ la g'a ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, aꞈ kehˉ leuˉ leh uiˍ la mvuh la daꞈ la ja la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ ve chehˇ kuiˬ chehˇ leh, g'a sheh k'ai chehˇ ve ceˇ cawˬ shaꞈ lonˉ htaꞈ taˍ leh, yawˇ ve yehˬ shehˍ ma yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ taˍ leh, teˇ geh laꞈ sheh caˉ leh kanˉ te chehˇ ve kawˍ maˍ tiꞈ awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha geh lo g'a ve taˍ laˍ taˍ htaꞈ cuˇ leh dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo kanˉ hk'a gu leh sheh k'ai laˬ ve pa taw, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ uiˍ la daꞈ la, teꞈ la nawˇ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e, k'awꞈ caˉ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo venˇ k'aw ji lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ le le geh lo chehˇ piˇ leh, yaꞈ k'aw shiˍ k'ai sheh k'ai biˆ maˍ haꞈ shaˉ piˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ loˍ jaˇ ve pa taw, nawˬ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te paˍ ceˇ cawˬ shaꞈ lonˉ htaꞈ taˍ leh kawˍ maˍ tiꞈ awˬ hoˉ naˬ htaꞈ naˆ teˇ maˬ le le lo te chehˇ ve shaꞈ shaˉ maˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh, haꞈ shaˉ sheh yuˬ uˉ peunˍ laˇ tuˬ kaꞈ awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, yehˬ g'oꞈ 188 yehˬ cawˬ htawˇ, meuˬ caˇ vaˇ caˇ ve ti mi caˬ ti caˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ 36 yehˬ hk'e ceh tiˉ cawˬ ve awˬ lawn g'a shiˍ ve, Hk'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ leh yonˍ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo tanˇ ve luˬ ve awˬ g'aˇ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ shaˉ hkiˆ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, muiˬ g'a vaˇ g'a taˍ ve ti mi heh hk'aw lo tawˆ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, g'euꞈ jawꞈ shaw hpoˆ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha mawˇ tehꞈ shawˍ taˍ ve teˇ chi pun teˇ pun tanˇ taˍ ve 184 htuˉ leh ngaˬ hui 64 taˆ hk'e, ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo tanˇ luˬ taˍ peuˬ ve awˬ lawn kaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ ve muiˬ ti vaˇ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh, muiˬ g'a vaˇ g'a ve awˬ bon htaꞈ g'a leh bon g'aw nyi chiˇ mvuh ve pa taw, tanˇ taˍ peuˬ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ pa taw G'uiˬsha ka tiꞈ cawˬ ve hk'e, yehˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve caˬ shiˍ caˬ hpeh hk'aw lo chehˇ taˍ ve caˬ shiˍ caˬ hk'a teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ leh, caˇ bon dawˬ bon awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ leh, yehˬ k'a caˇ lawꞈ dawˬ lawꞈ caˇ leuˉ dawˬ leuˉ cawˬ leh, loˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ aꞈ kehˉ leuˆ leh, pehˬ piˇ caˍ piˇ taw piˇ g'a ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh piˇ tuˬ, awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ kaꞈ awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ muiˬ g'a vaˇ g'a taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi G'uiˬsha te laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'aw nyi chehˇ ve yehˬ k'a chi teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ yuˬ laˇ leh, yaꞈ nyi bon k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo tanˇ taˍ leh G'uiˬsha bon htaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh g'aw nyi chiˇ mvuh ve pa taw, caˬ hk'a kaꞈ 67 pun hk'a gaˬ tanˇ taˍ leh nawˬ geh lo tuˉ tanˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ leh yaꞈ nyi dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh tanˇ taˍ luˬ taˍ peuˬ ve teˇ chi pun tanˇ tuˬ teˇ chi pun nawˬ mawˇ htaꞈ taˍ leh yaꞈ nyi tanˇ taˍ ve caˬ hk'a teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh haꞈ yuˬ piˇ-oˆ. Meuˇ hk'aw to hk'aw lo chehˇ taˍ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, caˬ shiˍ caˬ hk'a ceh tiˉ tanˇ ve maˇ heˆ leh, yaꞈ nyi a shu yawˇ g'a haꞈ yuˬ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw nyi dawˇ nawˇ chiˇ mvuh chiˇ aꞈ leh, hpu kuˉ pi awˬ hk'aw lo ve a shu yawˇ ve yehˬ k'a g'a caˇ g'a dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo ve kaꞈ k'awꞈ yuˬ tawˆ leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te biˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon hpu tanˇ shiˉ tanˇ teˇ hpaˍ yehˬ k'a teˇ yehˬ le le hpawnˬ hpoˆ tanˇ taˍ leh yaꞈ nyi chaw awˬ moˍ lonˉ g'a caˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, loˍ ve teˇ ti teˇ kaˬ lo bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ pon yehˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, hpu tanˇ teˇ hpaˍ yehˬ k'a teˇ maˬ le le yonˍ peuˬ ve teˇ g'aˇ le le hpawnˬ hpoˆ tanˇ leh yaꞈ nyi bon g'aw nyi chiˇ mvuh chiˇ aꞈ chehˇ ve awˬ lawn kaꞈ g'a shiˍ ve hk'e, G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ leh tanˇ taˍ luˬ taˍ peuˬ ve yehˬ k'a teˇ maˬ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha geh lo ve awˬ bon awˬ shinˉ taˇ vaˇ a shaꞈ teꞈ pyawˬ mvuhˇ hpeuꞈ k'o zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon leh, a shaꞈ teꞈ htaˇ ha lehˬ nyi hk'aˇ suh ve chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ taˍ leh, dawˇ kuiˬ te kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha bon naꞈ ve htaꞈ hk'a biˇ haꞈ yuˬ g'a ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi bon k'aw jaw g'uˇ suhˍ lo tanˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Laꞈ meuˇ hkui meuˇ te puiˉ paˍ cawˬ ve pa taw, miˉ chaw teˇ hpaˍ te tanˇ taˍ ve, hpu guˉ pi teˇ hpaˍ te tanˇ taˍ ve, yaˇ ehˉ aˉ poꞈ zuhˬ teˇ hpaˍ hteh duˇ htaꞈ taˍ leh uˉ tcuhˍ k'a meuˍ liꞈ keu tuˬ ve awˬ hoˆ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, g'oˇ suhˍ k'oˆ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ aˉ poꞈ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, tanˇ taˍ luˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve yoˬ. A shu yawˇ te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e awˬ hpfuhꞈ teˇ hpaˍ te tanˇ taˍ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o bon k'aw jaw awˬ kiˇ shawˍ g'a hpehꞈ tuˬ iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ vuiˬ tanˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, hkaoˍmonˇ te puiˉ paˍ k'o hkaoˍmonˇ vuiˬ tanˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi maˍ shiˍ company law k'o, yawˇ te tawˆ leh hawˇ chehˇ ve, iˉ kaˆ g'a dawˬ tuˬ ve iˉ kaˆ teˇ hpaˍ tanˇ laˇ taˍ ve awˬ lawn kaꞈ g'a shiˍ chehˇ ve, naˆ tsuhˇ gu ve kanˉ awˬ hk'aw lo te chehˇ ve teˇ hpaˍ chehˇ taˍ ve pa taw, nawˬ bon htaꞈ g'aw nyi leh a shu yawˇ geh lo cawˬ ve naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi Mister Great teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yaˇ kehˬ naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, tanˇ taˍ ve teˇ hpaˍ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ chiˇ awˬ paˆ te hawˇ puiˉ ve teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, baˬ laˬ chaw cawˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ te teh taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, bon k'aw ji lo, bon k'aw ji mehˆ g'uˇ suhˍ lo tanˇ taˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo nyi sha tuˬ awˬ kiˇ shawˍ leh tanˇ taˍ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha te laˇ taˍ peuˬ ve awˬ bon awˬ g'aw nyi leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ chiˇ aꞈ chiˇ tanˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi meuˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ taˍ ve nawˆ shiˍ g'uˇ caˇ g'uˇ hpaꞈ mvuhˇ neh htaꞈ taˍ leh, laˬ htaꞈ taˍ leh maˇ k'oˆ, iˉ shiˍ maˍ shiˍ hk'a biˇ kaꞈ tanˇ taˍ sheˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh G'uiˬsha ka tiꞈ cawˬ taˍ ve hk'e, nawˬ ve bon htaꞈ g'aw nyi leh bon k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo yuˬ taˇ la chehˇ taˍ peuˬ ve, nawˬ ve yaˇ paˍ ngaˬ awˬ to maˇ nyi heuˆ maˇ nyi mawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha mawˬ taˍ ve pa taw, g'a tanˇ laˇ taˍ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve tanˇ taˍ ve awˬ ceuˬ tanˇ tuˬ htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve awˬ hk'oˆ, yawˇ hui geh lo cawˬ ve cawˬ taˍ sheˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ taˍ leh, cawˬ taˍ sheˍ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ dawˇ hk'aˇ a loˍ awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha awˬ pon chiˇ aꞈ chiˇ tanˇ leh nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh piˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ chehˇ k'awꞈ g'a haꞈ yuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hkui chaw hkehˉ chaw chi ma ma laˬ ve awˬ hk'aw lo bon te bon chiˇ mvuh kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, vaꞈ htawˇ kaꞈ shehˆ hkeh hk'a gaˬ tanˇ luˬ taˍ ve awˬ lawn g'a shiˍ ve yoˬ. awˬ ceˬ awˬ meh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hto laˇ taˍ peuˬ ve hk'e, yaꞈ nyi hawˉ caˇ pa caˇ k'o, awˬ hpfuhˇ g'a maˇ ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha bon htaꞈ g'aw nyi leh tanˇ luˬ g'a chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ vaꞈ tanˇ taˍ ve yehˬ k'a shehˆ maˬ awˬ pon kaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Tanˇ luˬ chehˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi hu taˍ ve vaꞈ g'aˆ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ htaꞈ cuˇ leh hk'aˬ ma kaꞈ kawehˬ seˇ teˇ hpaˍ taw piˇ leh haꞈ shaˉ piˇ ve daꞈ kaꞈ, G'uiˬsha maˇ haꞈ shaˉ la k'o, naˬ beuˬ naˬ haiˬ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yanˇ teˇ hkui tiˉ awˬ hk'aw lo suh k'ai mehˉ k'ai puiˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi dawˇ cheˆ leh tanˇ taˍ peuˬ ve vaꞈ tanˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, g'aˆ tanˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo, hu caˇ pa caˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve maˇ heˆ k'o, maˇ hpehꞈ g'a taˍ ve htaꞈ shiˍ leh tanˇ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha hk'a dehꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo ceˇ hu caˬ hu caˇ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ piˇ ve bon htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, ha k'aˉ bon naꞈ la hpehꞈ tuˬ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ htaˇ, chaw moˍ lonˉ mehˆ g'uˇ suhˍ lo tawˆ la leh daꞈ ve awˬ hkiˇ awˬ moˍ cawˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ dawˇ nyi leh, nawˬ ve yaˇ miˇ Dawˬ mehˉ leˬ, uˉ shaˉ hkuiˉ leh dawˬ mehˉ leˬ yehˬ k'a kaꞈ, yaꞈ nyi hkawˉ yeˬ awˬ moˍ htaꞈ veuꞈ k'aˇ hk'a shuˍ ehˍ veuꞈ tawˉ tanˇ laˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ leh, ကော်မတီ awˬ yanˇ, ကော်မတီ hk'aw loꞈ e taˍ ve awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ k'awꞈ tanˇ luˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a mawˬ chehˇ ve. Nawˬ ve yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ tawˆ la leh yawˇ te chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi a hk'e le maˇ hpehꞈ tcuh leh, bon kanˉ shiˉ kanˉ te paˍ awˬ pon maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi bon chiˇ mvuh kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ bon te taˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ piˇ leh, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ ca caˇ g'a caˇ kuiˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ ma kuiˬ shiˆ kuiˬ htaꞈ tanˬ leh, awˬ bon teˇ ceuˬ le le htaꞈ yawˇ hk'a biˇ k'awꞈ g'a haꞈ yuˬ hpehꞈ tuˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Yawˇ awˬ to kaꞈ yaꞈ nyi bon chiˇ mvuh kuiˬ hk'aw lo gaˬ la gaˇ jaˇ htawˇ, vuiˇ kuiˬ yaꞈ venˇ yaꞈ g'awˬ lo chehˇ taˍ ve pa taw, ca ponˬ lehˬ maꞈ g'a ve hk'awꞈ nawˉ leh ve pa taw, bon chiˇ mvuh chiˇ aꞈ pawehˇ lo maˇ g'a loꞈ e kaꞈ, yawˇ g'a k'ai chehˇ ve g'a toˇ chehˇ ve chehˇ taˍ kuiˬ teˇ kaˬ le le lo G'uiˬsha ve awˬ bon yawˇ awˬ hk'oˆ lo gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ teˇ geh dawˇ nawˇ leh awˬ bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo, Nawˇ hpaˇ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yehˬ k'a yehˬ g'oꞈ yaˇ kawehˆ ngaˇ maˬ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve teˇ shiˉ le le, shiˉ nyi k'o bon yehˬ bon k'aw ji lo g'a mawˬ chehˇ ve hk'e, shiˉ k'aw ji bon lawˬ ve teˇ hpaˍ te laˬ leh awˬ chawˇ paˆ mui daꞈ leh, uiˍ la mvuh la daꞈ la jaˇ la chehˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a mawˬ chehˇ ve hk'e k'awꞈ caˉ leh, bon hoˉ bon naˬ htaꞈ taˍ leh ngaˬ hui yaˇ kawehˆ teˇ maˬ le le lo cawˬ ve hk'aˆ sheh lawˬ sheh teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ maˬ uiˍ la mvuh la ve awˬ bon htaꞈ g'a chehˇ ve hk'e k'awꞈ caˉ leh, cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ cawˬ leh, g'a te k'ai chehˇ ve yehˬ lonˉ teˇ hpaˍ kaꞈ te peuˬ htaˇ hk'a gaˬ loˍ ve hpu tanˇ shiˉ tanˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ tanˇ g'a luˬ g'a ca g'a g'aꞈ g'a ve awˬ hk'aw lo, te peuˬ k'ai g'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ mvuh chiˇ aꞈ ve pawehˇ kaꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ kaꞈ lawˬ haꞈ chehˇ ve, yehˬ k'a teˇ maˬ le le coˇ caˇ leh ca caˇ g'a caˇ kuiˬ tanˇ luˬ chehˇ kuiˬ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha hk'a dehꞈ bon k'awꞈ naꞈ piˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Chiˇ mvuh chiˇ aꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ biˇ lawꞈ taˍ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ nawˬ ve a loˍ htaꞈ ca leh, chiˇ mvuh chiˇ aꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ moˍ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ dawˇ mawˬ taˍ ve kanˉ hk'a gu taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ leh, yehˬ k'a teˇ maˬ le le dawˇ nyi te k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ hk'oˆ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ piˇ sheh k'ai piˇ haꞈ shaˉ piˇ ve awˬ bon hawˉ lo teˇ hk'awꞈ ma a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ bon naꞈ laˇ piˇ-oˆ tehꞈ teˇ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a kaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon Liꞈ hpu tawˇ nyiˇ tawˇ htaꞈ g'aw teh taˍ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve yaˇ paˍ G'uiˬsha lonˉ bawˬ niˬ taˉ htaꞈ teˇ caˉ, yawˇ ve meuˇ g'uiˬ ha tehꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui gaˬ la chehˇ ve chaw chi ma htaꞈ G'uiˬsha yaw laˇ tuˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ tuˬ cawˬ taˍ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'a haꞈ yuˬ k'ai tuˬ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ bon hkawˇ htaꞈ tawˍ laˇ tsuhˇ laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, bon hkawˇ g'a kaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ nyi ma yehˬ miˉ htaꞈ hk'a dehꞈ hpaw leh na yuˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo g'a kaˇ ve ceh maˇ heˆ leh, g'a kaˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ a shu yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo baˬ tuˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o baˬ taˉ g'a leh, vawˆ ciˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve kanˉ awˬ pon yehˇ g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o hk'a dehꞈ doˆ keu taˍ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon cawˬ ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ g'a kaˇ tcuh laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Haꞈ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ haꞈ k'aˉ laˇ awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Bon hkawˇ shiˉ hkawˇ g'a maˍ laˇ tuˬ ve nawˬ yaˇ paˍ ve meuˇ g'uiˬ ha tehꞈ dawˇ hk'aˇ a loˍ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha yuˬ yehˇ piˇ-oˆ tehꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi bon chiˇ mvuh chiˇ aꞈ kuiˬ hk'aw lo gaˬ la chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ kuiˬ chaw hkehˉ chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ, Nawˇ hpaˇ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ bon chiˇ mvuh chiˇ aꞈ kuiˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve awˬ yanˇ, a shu yawˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ, a shu yawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ teh taˉ leh nawˬ geh lo bon chiˇ mvuh chiˇ aꞈ la ve pa taw, Nawˇ hpaˇ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'uˇ yehˬ k'a hk'oˆ lo G'uiˬsha bon naꞈ laˇ tuˬ ve awˬ bon shiˉ geh teˇ geh gaˬ la chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ loˍ chehˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ mawˬ taˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ gaˬ la chiˇ mvuh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon awˬ shinˉ yehˬ oˇ ve k'awꞈ gaˬ la piˇ tuˬ awˬ pon teˇ geh dawˇ nawˇ chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Bon lawˬ bon hkawˇ ve awˬ ceuˬ biˇ lawꞈ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ taˍ. K'o yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ mawˬ taˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve hk'e, awˬ bon laꞈ shawˍ hk'a peu-eˬ nawˬ geh cawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi Nawˇ hpaˇ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve chiˇ mvuh chiˇ aꞈ laˇ ve tanˇ laˇ luˬ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi bon k'aw jaw hk'aw lo tanˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ leh, a shu yawˇ ve nyi ma hk'aw lo dawˇ taˍ leh, tanˇ taˍ luˬ k'aˍ tuˬ ve, tanˇ k'ai luˬ k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ leh, chiˇ mvuh chiˇ aꞈ laˇ ve bon lawˬ hkawˉ hkawˇ teˇ hkawˇ le le htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ naꞈ laˇ-oˆ tehꞈ, bon naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh htaꞈ peu leh teˇ geh chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Ngaˬ hui bon hkawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ htaˇ, k'a muiˬ hkawˇ teˇ maˬ htaꞈ k'a leh bon hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ-a veuˬ. Haꞈ pehnˇ ve yehˬ k'a tehꞈ k'oˆ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a htaꞈ caˉ daꞈ ve k'a muiˬ liꞈ htaꞈ ngaˬ hui projector awˬ hk'aw lo nyi taˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh k'a chiˇ mvuh veuˬ. Ngaˬ hui nyi ma gu leh bon hkawˇ htaꞈ teˇ geh haꞈ yuˬ na yuˬ-a veuˬ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, pon aˉ ve 15 hk'awꞈ hk'e htaˇ, မြို့နယ် kanˉ te ve choˬ kaˬ lo g'a chehˇ taˍ ve yoˬ. Tehˆ daˇ peuˬ e leh, တာချီလိတ် lo ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ te tuˬ kuˬ laˇ paˇ laˇ ve pa taw, a shu ve မြို့နယ်, a shu ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ maˇ hpaˆ gaˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve kanˉ kuˬ laˇ paˇ laˇ ve pa taw, တာချီလိတ် lo ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ kanˉ te ve yaꞈ nyi 15 hk'awꞈ biˇ peuˬ ve yoˬ. 15 hk'awꞈ biˇ peuˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Nawˇ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a Liꞈ hpu henˇ leh bon chiˇ mvuh, caˬ suhˉ caˇ pawehˇ awˬ hk'aw lo bon hkawˇ maˍ tuˬ kuˬ laˇ paˇ laˇ ve pa taw, awˬ lawn peuˬ hk'a peu-eˬ hk'oˆ bon naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Peuˬ leh ngaˬ hui Nawˇ hpaˇ ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ lonˉ htaꞈ tanˬ leh, committee awˬ hoˉ naˍ le ceˇ cawˬ yaˇ awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le, ngaˬ hui ve teˇ geh kanˉ te ve awˬ chawˇ paˆ le, ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ hpawˇ ve awˬ hoˉ naˍ le, mvuhˇmiˬ hpawˇ bon hpawˇ le, ca caˆ g'aꞈ dawˬ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve awˬ nyi awˬ naˉ hk'a biˇ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve le. Ceˇ tuˬ nehˬ ve awˬ chawˇ paˆ kanˉ te shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui a hpawˇ choˇ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ leh ngaˬ hui Nawˇ hpaˇ ve le ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ, mvuhˇ kaˬ lo chehˇ ve ceh k'oˆ ve yoˬ, nyi ma awˬ chaw tiˉ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yehˬ g'aꞈ chaw cawˬ ve, awˬ hawehꞈ g'aꞈ chaw chehˇ ve, ngaˬ hui awˬ e g'aꞈ miˇ yehˬ g'aꞈ chaw tiˉ bon lawˬ chehˇ pa taw, awˬ to awˬ mvuhˇ chehˇ kaꞈ nyi ma awˬ chaw tiˉ chehˇ ve. Hk'e ngaˬ hui awˬ to chehˇ g'a hpaˆ daꞈ ve nyi ma awˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ neˇ daꞈ chehˇ ve tehꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ bon uiˍ ve hk'aw laꞈ k'awꞈ caˇ taw yaw laˇ ve yoˬ. Awˬ hk'aˇ gu laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'oˆ G'uiˬsha caˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ awˬ bon jaˇ le. Hk'e te leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui Nawˇ hpaˇ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a Liꞈ hpu teˇ shiˉ henˇ peuˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a Liꞈ hpu henˇ peuˬ leh, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a bon chiˇ mvuh leh bon chiˇ mvuh caˬ suhˉ caˇ pawehˇ awˬ hk'aw lo bon hkawˇ maˍ tuˬ awˬ yanˇ piˇ laˇ ve awˬ hk'aw, yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ lawn lonˉ ma awˬ hk'e, chehˇ sha cawˬ sha pyawˬ sha ve hk'aw G'uiˬsha bon chiˇ mvuh chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ ve htaꞈ awˬ lawn lonˉ ma te leh, yaꞈ nyi teˇ geh bon chiˇ mvuh caˬ suhˉ caˇ pawehˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Chehˇ sha cawˬ sha pyawˬ sha ve awˬ hk'aw G'uiˬsha bon chiˇ mvuh chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ lawn lonˉ ma hk'a dehꞈ nawˇ taˍ le. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo hpaˍ shaˍ lonˉ laiˉ maˬ cawˬ ve yoˬ. Uiˍ jaˇ ve hpaˍ shaˍ lonˉ awˇ maˬ leh awˬ kaˍ awˬ nu hpaˍ shaˍ ca k'oˆ k'o maˇ jaˇ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu hpaˍ shaˍ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpaˍ shaˍ awˬ hk'aw lo shuˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ g'a k'oˆ ve k'o, yehˬ hkuiˉ dawˬ ti ve, yehˬ suhˉ taˆ ve, laꞈ k'awꞈ toˆ pawehˇ te ve, yaˇ ehˉ awˬ meh meh ve, le teˇ ceuˬ ceuˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh awˬ bon lawˬ ve awˬ pawehˇ hkanˍ ve naˉ, leh awˬ chaw suhˉ chaw tuˬ ve, a laˬ, leh awˬ hk'e kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ maˇ hpuˇ maˇ mawˬ tuˬ bon lawˬ ve, leh awˬ hk'e paw nyi te ve, leh awˬ hpu taˇ ca ve hpu taˇ lawˬ ve a luˬ hkanˍ ve k'oˆ ve naˉ le, leh paw nyi te ve, leh hk'awꞈ caˇ ve hk'awꞈ suhˉ te ve, a laˬ hk'e law nyi paˇ biˇ lawˬ le. Maˇ oˬ ve shuˍ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Awˬ kaˍ awˬ nu hpaˍ shaˍ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpaˍ shaˍ shuˍ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, anˇ tuˬ cawˬ jaˇ ve, awˬ kaˍ awˬ nu hpaˍ shaˍ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpaˍ shaˍ awˬ hk'aw lo peunˇ daꞈ jaˇ leh maˇ shuˍ daꞈ daꞈ ve awˬ lawn nyiˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ maˬ awˬ hk'e, oˉ k'oˍ pui ve G'uiˬsha, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ suh aˉ leh teꞈ tu la ve G'uiˬsha k'oˆ ve htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ ve, bon chiˇ mvuh ve k'oˆ ve le. Thanksgiving tehꞈ k'oˆ ve, bon chiˇ mvuh ve k'oˆ ve teˇ maˬ leh, teꞈ tu la ve G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve chi nyiˇ maˬ chi a, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ hpaˍ shaˍ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'a mawˬ ve awˬ lawn uiˍ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw nyi, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpaˍ shaˍ awˬ hk'aw ceh tiˉ g'a mawˬ ve bon chiˇ mvuh ve k'oˆ ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh, a sheh Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a le, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ piˇ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ ma te ve hk'a suhˉ, yaꞈ nyi awˬ hawˉ lo awˬ lawn ehˉ awˇ maˬ htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ ciˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ hk'e Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a Liꞈ hpu henˇ peuˬ leh teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ bon chiˇ mvuh ve geh teˇ geh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ bon chiˇ mvuh leh caˬ suhˉ caˇ pawehˇ g'a pawˇ a ve pa taw, awˬ lawn peuˬ Liꞈ hpu hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui bon chiˇ mvuh leh caˬ suhˉ caˇ pawehˇ te ve awˬ lawn a ciˉ shiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ le. G'aw k'ai ve Liꞈ hpu tawˆ k'ai ve liꞈ 23 ka naˉ 19 awˬ hk'aw lo, teˇ hk'awꞈ le le awˉ lawˉ peuˇ nawꞈ la taˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui ve G'uiˬsha ve yehˬ lo g'a yuˬ laˬ ve yoˬ. G'uiˬsha bon naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ pa taw le, hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ g'a yuˬ laˬ ve. Hk'e k'o, Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui pawehˇ lonˉ suhˍ maˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, pawehˇ lonˉ shehˆ maˬ awˬ hk'aw lo, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ, Peˍteˍkoˆteˍ pawehˇ, aˉ po k'o pawehˇ, pawehˇ chi shehˆ maˬ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˇ nawꞈ la ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve bon yehˬ hk'aw lo yuˬ leh g'a ca tanˇ piˇ leh oˉ k'oˍ g'a pui ve. A sheh Liꞈ hpu teˇ tawn g'aw le, nyiˇ tawn teˇ tawn tawˆ k'ai ve liꞈ 34, awˬ taw ehˉ 26. Nawˬ hui geh awˉ lawˉ peuˇ nawꞈ la taˍ ve daꞈ jaˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve bon yehˬ lo g'a yuˬ laˬ ve yoˬ. Shehˆ tawn ceh tiˉ g'aw le, Bon maˍ ve liꞈ 26 ka naˉ 1 nyi, nawˬ hui awˉ lawˉ peuˇ ti tawˆ la taˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ htaꞈ hk'awˍ lawˉ hk'aw keu leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui kuiˬ lo g'a yuˬ k'ai ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ lawn shuˍ daꞈ ve maˇ yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ lawn ehˉ shehˆ maˬ tiˉ g'aw ve le. Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˇ nawꞈ la ve awˬ shiˍ awˬ nu G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo yuˬ k'ai leh oˉ k'oˍ pui leh caˬ suhˉ caˇ pawehˇ te tuˬ ve 15 pawˆ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. 15 pawˆ Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw k'oˆ taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ suhˉ hk'aw lo hkawꞈ pawˆ hk'a gaˬ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Htawnˍ pa taw le, awˬ lawn uiˍ jaˇ pa taw, teˇ hkui teˇ hkui hpeuꞈ maˍ laˇ leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ taˉ laˇ ve Liꞈ hpu awˉ lawˉ peuˇ nawꞈ la ve awˬ shiˍ awˬ nu G'uiˬsha ve bon yehˬ hk'aw lo yuˬ k'ai leh g'a taˇ piˇ ve k'oˆ ve, hkaoˍmonˇ te paˍ-oˬ hkaoˍmonˇ, naˆ tsuhˇ te puiˉ paˍ-oˬ naˆ tsuhˇ le, veuꞈ k'aˇ te puiˉ paˍ-oˬ veuꞈ k'aˇ le, daꞈ jaˇ le. Oˉ tcuhˍ pehˆ chi g'a hk'awˇ leh bon g'a maˍ tuˬ k'o hk'a ceh nyi sha tuˬ le. Aˉ poꞈ g'a veuꞈ leh bon hkawˇ g'a baˬ k'o, oˇ leh teˇ g'aˇ le le ha lehˬ jaˇ. Awˬ suhˉ ngaˬ hui laꞈ meuˇ te kuiˬ awˬ hk'aw awˉ lawˉ peuˇ daꞈ jaˇ ve, awˉ lawˉ peuˇ ceh tiˉ k'oˆ ve maˇ heˆ, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ a k'oˆ ve meh le. Daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi a htaꞈ le, awˉ lawˉ peuˇ ve, awˉ lawˉ peuˇ k'oˆ chi awˬ daꞈ jaˇ ve. Hk'e yaꞈ nyi chaw taˇ ve hk'a peu-eˬ chi awˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ. Chi hk'e g'a taˇ ve dawˇ law kuiˬ shehˆ maˬ cawˬ ve le. Naˍ baˆ teˇ, muiˬ ti vaˇ ti le, ti mi heh, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ haw le, miˬ hkuiˇ miˬ chu, a laˇ, awˬ yawˇ g'uiˬ ma leh chaw yaˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ chi awˬ G'uiˬsha lehˬ naˍ baˆ teˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu tanˇ ve k'oˆ chi awˬ naˍ baˆ teˇ hk'a peu-eˬ ve awˬ bon awˬ hkuiˉ puiˍ laˬ kuiˬ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve, G'uiˬsha lehˬ awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha lehˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ shaˉ hkiˆ te ve. Hk'e nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yonˍ peuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha awˬ hk'aw lo te hpanˍ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˬ ve tanˇ piˇ ve, ga piˇ ve, pehˬ piˇ ve, ha k'aˉ leh tanˇ piˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a hpeuꞈ maˍ ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha veuꞈ dehˇ ve chaw hpehꞈ ve, chi pa taw G'uiˬsha hk'a shuˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ shu htaꞈ g'a pehˬ piˇ ve, shu htaꞈ g'a tanˇ piˇ ve, pehˬ piˇ tanˇ piˇ ga piˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ chehˇ ve awˬ lawn nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ ve shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, nawˬ hui bon chiˇ mvuh leh caˬ suhˉ caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Hkaˍnanˍ chaw hui te ve hk'e taˇ te k'oˆ ve le. Hkaˍnanˍ chaw hui yonˍ ve hk'e le taˇ te. Aˬ sheh Liꞈ hpu g'aw ve awˬ hawˉ teˇ tawn ngaˬ hui mawˬ le. Yawˬ ehˉ ve awˬ shaˍ htaꞈ yawˬ ehˉ awˬ e ve cuˇ g'uiˬ hk'aw maˇ g'a hkawꞈ caˇ caˇ k'oˆ ve teˇ hkawˇ g'a mawˬ ve le. Chi tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo maˇ gaˬ sheˍ htaˇ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw lo yawˇ hui g'uˇ suhˍ chehˇ ve Hkaˍnanˍ chaw teˇ moˍ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ teˇ hpaˍ bon chiˇ mvuh leh caˬ suhˉ caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, hk'a peu-eˬ G'uiˬsha awˬ nawˬ bon naꞈ laˇ pa taw ngaˬ hui g'a ve k'oˆ ve yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo yawˇ maˇ k'ai. Yawˇ k'ai ve awˬ hk'aw lo maˇ k'ai le k'oˆ k'o, Hkaˍnanˍ chaw ve yonˍ hk'aˇ chi awˬ hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, ngaˬ geh fanˬ tuˬ k'oˆ ve le, Laˇ huˍ hkawˇ k'o fanˬ tuˬ shehˉ shiˍ, ngaˬ geh fanˬ tuˬ shehˉ shiˍ daꞈ ve pa taw, awˬ bon awˬ shinˉ awˬ suhˉ g'a ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ hk'aw g'a ve k'oˆ ve le. Hk'e k'o yawˇ fanˬ tuˬ shehˉ shiˍ chi awˬ hk'aˬ hk'e tawˆ la le k'oˆ k'o, a sheh Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ ve le, yawˬ ehˉ awˬ e ve cuˇ g'uiˬ geh yawˬ ehˉ ve awˬ shaˍ taˇ caˇ caˇ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ Hkaˍnanˍ chaw chi awˬ, yawˬ ehˉ awˬ e ve cuˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo yawˬ ehˉ dawˆ leh teˇ geh pawˇ daꞈ leh caˇ caˇ ve, caˇ caˇ ve yoˬ. Hkaˍnanˍ chaw caˇ caˇ ve, caˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo chi ma ma maˇ te yawˇ hui caˇ caˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ maˇ caˇ yawˇ hui. Hk'a peu-eˬ maˇ caˇ, caˇ caˇ ve chi htaꞈ teˇ hkoˇ ceh caˇ leh, teˇ hkoˇ chi awˬ hk'e teh a leh mvuhˇ cha huˉ a leh, awˬ guiˇ te teh a leh, goˇ la ve awˬ guiˇ chi htaꞈ bawˇ k'oˍ ehˉ hk'aw keu leh, miˇ chaw hk'aw keu pfuhˇ a ve, hpeh pfuhˇ a ve, awˬ caˆ te leh hpeh pfuhˇ a ve hpa htiˆ leh, maˇ hkawˇ k'o a sanˍ k'oˆ ve le, sanˍ ve pfuhˇ a ve, yawˇ hui pfuhˇ a ve chi hk'e tcuhˉ kuiˬ chi awˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, ngaˬ ve pfuhˇ a ve fanˬ tuˬ chi daꞈ ve pa taw, awˬ shiˍ awˬ nu maˇ maˇ g'a tuˬ yoˬ. Nehˉ hk'awꞈ k'o, awˬ shiˍ awˬ nu chi aꞈ kehˉ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi hk'e te pfuhˇ a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui yonˍ ve awˬ hk'aˬ hk'e te yonˍ le k'oˆ k'o, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ tcuhˇ yaˇ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ chi hkaˍ nuˇ G'uiˬsha. Chi pfuhˇ a k'o, fanˬ tuˬ chi teˇ maˬ pfuhˇ a k'o, awˬ tcuhˇ yaˇ daꞈ ve chi hkaˍ nuˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ bon naꞈ laˇ ve, yawˇ ve fanˬ tuˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ a sheh ve caˇ leuˉ ve chi hpeh pfuhˇ a k'o, lehˬ Baˍlaˆ G'uiˬsha awˬ hk'e ngaˬ hui ti caˇ ve, ti caˇ hk'a caˇ ve, ceˇ paˍ caˬ maˇ hu ve awˬ bon naꞈ laˇ ve k'oˆ leh, yawˇ chi hk'e yonˍ leh pfuhˇ a ve sanˍ ve leh awˬ hk'e chi pfuhˇ a k'o, Hkaˍnanˍ chaw chi awˬ maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw maꞈ bawˆ g'aˇ ve, mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ kuiˬ awˬ hk'aw mvuhˇmiˬ hk'a dehꞈ g'a uˉ peunˍ g'a ve, oˇ hk'e k'oˆ leh yonˍ leh awˬ hk'e Hkaˍnanˍ chaw chi awˬ hpeh pfuhˇ a ve. Chi pa taw G'uiˬsha shaˍ tiꞈ piˇ ve, bon chiˇ mvuh leh caˬ suhˉ caˇ htaˇ, awˉ lawˉ peuˇ nawꞈ la ve awˬ shiˍ awˬ nu G'uiˬsha lo bon yehˬ lo ca tanˇ htaˇ, Hkaˍnanˍ chaw hk'e taˇ te, Hkaˍnanˍ chaw hui yonˍ ve hk'e taˇ te k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ a, chi htaꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ G'uiˬsha geh lo laˬ leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve pa taw g'a ve k'oˆ ve teˇ maˬ le. A shaˍ daꞈ leh pfuhˇ a ve shehˉ daꞈ leh, awˬ tcuhˇ yaˇ daꞈ ve maˇ heˆ, awˬ shiˍ awˬ nu g'a ve maˇ heˆ, awˬ bon g'a ve maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve, chi htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ Hkaˍnanˍ chaw hk'a shuˍ g'a tuˬ awˬ pon caˬ suhˉ caˇ ve taˇ hpehꞈ piˇ. Hkaˍnanˍ chaw chi awˬ chaw hpeh pfuhˇ a k'o, Awˬ shiˍ awˬ nu awˬ suhˉ g'a tuˬ, nehˉ hk'awꞈ k'o chi aꞈ kehˉ g'a tuˬ, nehˉ hk'awꞈ k'o chi aꞈ kehˉ g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ, nehˉ hk'awꞈ k'o chi aꞈ kehˉ maˇ chaweh g'a tuˬ k'oˆ leh, g'a tuˬ dawˇ leh hpehˇ pfuhˇ a leh, awˬ shiˍ awˬ nu awˬ suhˉ taˇ ve, oˇ hk'e taˇ te k'o hk'e ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ, laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ maˇ k'oˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ leh oˉ k'oˍ pui htaˇ, g'a tuˬ ve dawˇ law leh bon chiˇ mvuh aꞈ kehˉ, g'a peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ pa taw, g'a peuˬ ve pa taw bon chiˇ mvuh teˇ ceuˬ hpehꞈ piˇ tehꞈ leh awˬ lawn teˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ, yaꞈ nyi Liꞈ hpu suhˉ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ bon chiˇ mvuh a caˉ daꞈ leh shiˍ cawˇ ve awˬ lawn shehˆ awˇ ngaˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ bon chiˇ mvuh a caˉ daꞈ leh shiˍ leh na g'a cawˇ leh te cawˇ ve awˬ lawn awˇ ngaˇ ceuˬ naˍ baˬ teˇ, maˇ hkawˇ k'o ဘာလို့ ကျေးဇူးတော် ချီးမွမ်းရသနည်း, aˬ htoꞈ ma te leh bon g'a chiˇ mvuh le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon maˍ ve liꞈ suhˍ ka naˉ k'awˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ G'uiˬsha lehˬ, teˇ g'aˇ tiˉ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, maˇ peˍ maˇ pa maˇ htaiˍ maˇ pa puiˉ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, ka tiꞈ yeˬ ve G'uiˬsha, awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ hiˉ co-e hk'a gaˬ lehˬ, haꞈ k'aˉ puiˉ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, hpehꞈ ve te ve pa taw, bon g'a chiˇ mvuh ve, awˬ hiˉ co-e hk'a gaˬ ngaˬ hui htaꞈ bon naꞈ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ chehˇ ve pa taw, bon g'a chiˇ mvuh ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, ဘာကြောင့်, maˇ hkawˇ k'o le, ဘာကြောင့် ကျေးဇူးတော် ချီးမွမ်းရသနည်း, aˬ htoꞈ ma pa taw le, bon g'a chiˇ mvuh ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve, ka tiꞈ yeˬ ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e, yaꞈ nyi ve meuꞈ ve haiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve ပြဿနာ haˍ kuiˬ pa haˉ aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ chehˇ ve pa taw, bon g'a chiˇ mvuh chehˇ ve, ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ, ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve awˬ vuiˬ, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a chehˇ ve hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ tuˬ aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw le, haˍ kuiˬ ပြဿနာ ceh tiˉ beh daꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ leh, uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha g'a chiˇ mvuh chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve teˇ maˬ. Suh ve aˉ g'uiˬ haw lehˬ, Chiˇ mvuh liꞈ 23, awˬ tehˬ leh suh ve aˉ g'uiˬ aˉ g'uiˬ lawˬ hk'aw k'o g'a hpanˍ k'ai chaw ngaˬ kawˆ tuˬ maˇ loˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve juˇ fuˍ taˍ leh iˉ duˬ taˍ leh ngaˬ htaꞈ ponˬ laˇ ve, haꞈ shaˉ laˇ ve, uˉ peunˍ laˇ chehˇ ve chi pa taw, uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui g'a chiˇ mvuh ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, hk'aˬ teˇ g'aˇ chiˇ mvuh tuˬ le, ဘယ်အချိန်မှာ ကျေးဇူးတော် ချီးမွမ်းရမလဲ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve le, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ bon chiˇ mvuh chehˇ awˬ yanˇ maˇ fuiˍ. Mvuhˇ shawˉ taˇ vaˇ mvuhˇ lawꞈ k'aw awˬ yanˇ maˇ fuiˍ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Awˬ yeˇ nawꞈ htaˇ hk'a gaˬ, awˬ yeˇ caˆ htaˇ hk'a gaˬ, Hkriꞈ yaˇ ve bon chiˇ mvuh ve awˬ yanˇ lehˬ, hk'aˬ htaˆ teˇ g'aˇ le le chiˇ mvuh ve awˬ yanˇ ceh tiˉ g'a ponˬ k'ai piˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ henˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ ဘာအတွက်, ဘာအတွက် ကျေးဇူးတော် ချီးမွမ်းရသနည်း, aˬ htoꞈ ma awˬ pon bon g'a chiˇ mvuh ve le. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ 5:18, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo le, ha lehˬ htaˇ maˇ k'oˆ, dawˇ haˍ htaˇ maˇ k'oˆ, chehˇ sha htaˇ maˇ k'oˆ, na htaˇ gawˬ htaˇ maˇ k'oˆ le, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo le, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo, ha lehˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh ve, dawˇ haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh ve le, awˬ yanˇ maˇ fuiˍ. Ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo hk'e k'o, chi taw taw bon chiˇ mvuh chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, aˬ htoꞈ ma awˬ bon g'a tuˬ le. Le mvuhˇ shawˉ aꞈ taˍ leh mvuhˇ hpeuꞈ hk'aˬ ve teˇ yanˇ maˇ k'oˆ, bon chiˇ mvuh ve yaˇ tiˉ hpehꞈ ve. Hk'e k'o, hk'e taw taw chiˇ mvuh ve awˬ bon g'a tuˬ heˆ laˇ? G'a ve yoˬ le. Bon chiˇ mvuh ve awˬ pa taw bon g'a ve Tcuh yaˇ liꞈ 16 ka naˉ 26. Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve pa taw, Roˉmaꞈ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ hpeh leh htawnˍ hk'aw haw a ve, hkui kawꞈ laꞈ kawꞈ shu caˆ hkeh hk'a biˇ keu leh, htawnˍ lonˉ hk'aw haw a ve le. Taˇ hkuiˇ htaˇ chaw yaˇ zuhꞈ gawˬ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ zuhꞈ muiˉ k'a ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha lehˬ zuhꞈ muiˉ maˇ k'a, zuhꞈ muiˉ maˇ joˬ. Pawˇluꞈ Siˍlaˆ awˬ tuꞈ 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 G'uiˬsha chiˇ mvuh a. Shehˍ k'aw hkui htaˇ Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ bon lawˬ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ve le. Taˇ vaˇ htaˇ chiˇ mvuh doˆ ciˉ na gaˇ le. Shehˍ k'aw hkui htaˇ ceˇ, luˇ laˇ ve mehˆ hkui kawꞈ laꞈ kawꞈ hk'a keu a ve htawnˍ hk'aw naˆ hoꞈ naˆ tuˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo bon chiˇ mvuh ve aˬ htoꞈ ma awˬ bon g'a le. Aˬ htoꞈ ma awˬ bon g'a le. Naˍ baˬ teˇ, te cawˬ haˉ miˬ hiˆ jaˇ la ve, bon lawˬ bon chiˇ mvuh teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ caˉ uiˍ jaˇ ve, te cawˬ haˉ miˬ hiˆ la ve. Naˍ baˬ nyiˇ, htawnˍ awˬ hkuiˉ dawˇ hiˆ hiˆ naˇ naˇ hpehꞈ la ve, htawnˍ yehˬ lonˉ hk'a peu-eˬ hiˆ naˇ hpehꞈ la ve. Shehˆ, yehˬ miˉ hk'a peu-eˬ te cawˬ haˉ hpaw baˬ sheˍ ve, yehˬ miˉ lonˉ yehˬ miˉ hk'a peu-eˬ te cawˬ haˉ hpaw baˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, chaw hk'a peu-eˬ hpeh taˍ ve sho caˆ sho k'awˍ hk'a peu-eˬ k'ehˆ ciˬ peu-eˬ ve. Awˬ leh meuˇ ngaˇ maˬ, ngaˇ maˬ teˇ maˬ, htawnˍ awˬ hoˉ leh yehˬ yaˇ k'a yaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ la ve, anˇ tuˬ cawˬ jaˇ le. Leh awˬ leh meuˇ teˇ maˬ awˬ hk'e, htawnˍ awˬ hoˉ leh yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve pa taw, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hui ha lehˬ jaˇ ve yoˬ k'oˆ leh le, praise the Lord k'oˆ leh G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve, bon chiˇ mvuh ve aˬ htoꞈ ma bon g'a le. Tcuh yaˇ liꞈ le, 26, 16 ka neˉ 26 awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ bon g'a maˇ jaˇ. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ, bon chiˇ mvuh ve awˬ yanˇ ceh tiˉ g'a ponˬ k'ai piˇ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˇ teˇ yanˇ maˇ k'o awˬ yanˇ maˇ fuiˍ. Teˇ yanˇ le le, teˇ nyi le le, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ, bon naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ceh tiˉ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a ponˬ k'ai piˇ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ hk'aˇ le, awˬ g'uˇ suhˍ awˬ lawn ehˉ shehˆ maˬ teˇ maˬ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Home sweet home, Kaˇlaˇ hpu hkawˇ le. Home sweet home. Kaˇlaˇ hpu hkawˇ k'o na sha jaˇ, Laˇ huˍ hkawˇ k'o g'a k'oˆ k'o ciˉ zuhˬ jaˇ le. Sweet k'oˆ ve chi awˬ mehˬ jaˇ ve, chaw jaˇ ve, g'a daꞈ k'o daꞈ jaˇ, g'a mehˬ k'o mehˬ jaˇ, g'a chaw k'o chaw jaˇ, awˬ hkui g'a cawˬ k'o cawˬ jaˇ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve naˇ. Chi pa taw, ha lehˬ jaˇ ve yehˬ k'a, dawˇ sha jaˇ ve yehˬ k'a, chehˇ sha jaˇ ve yehˬ k'a, pyawˬ sha jaˇ ve yehˬ k'a, uiˍ la mvuh la jaˇ ve yehˬ k'a, chi ve home sweet home yoˬ. Ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a lehˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo bon chiˇ mvuh chehˇ ve home sweet home, ha lehˬ dawˇ sha, chehˇ sha pyawˬ sha jaˇ ve bon chiˇ mvuh chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ piˇ k'oˆ ve, home sweet home tehꞈ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ bvuhꞈ paˍ le, John Howard Penney le, 1823 hk'awꞈ htaˇ, home sweet home tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ ma chi htaꞈ te leh liꞈ hkawˇ teˇ poˬ bvuhꞈ taˍ ve, yawˇ g'uˇ suhˍ bvuhꞈ aˉ ve awˬ lawn lonˉ ma awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ yanˇ maˇ cawˬ leh yawˇ ve awˬ lawn teˇ k'o maˇ k'oˆ le. Hk'e k'o, mehˬ jaˇ ve, ha lehˬ dawˇ sha pyawˬ sha jaˇ ve, hk'aˬ htaˇ teˇ yanˇ maˇ k'oˆ, bon chiˇ mvuh chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ ve chi awˬ lawn shehˆ awˬ maˬ cawˬ ve yoˬ le. Home sweet home hpehꞈ tuˬ ve naˍ baˆ teˇ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve Yawˇshuˆ hk'e le ve yehˬ k'a g'a hpehꞈ ve, G'uiˬsha teˇ g'aˇ htaꞈ tiˉ oˉ k'oˍ pui ve Yawˇshuˆ hk'e le ve yehˬ k'a g'a hpehꞈ ve. Naˍ baˆ nyiˇ, Saˍkehˇ hk'e le ve yehˬ k'a g'a tuˬ ceh tiˉ maˇ dawˇ nyi leh shu htaꞈ k'awꞈ piˇ tuˬ le. Teˇ pun g'a yuˬ aˉ k'o, awˇ pun k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve, G'uiˬsha bon htaꞈ k'awꞈ pehˬ piˇ ve, g'a tuˬ maˇ dawˇ nyi k'awꞈ pehˬ piˇ ve Saˍkehˇ ve yehˬ k'a hk'a shuˍ g'a hpehꞈ piˇ ve le. Hk'e k'o shehˆ maˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ chawˇ te daꞈ ve Laˍzaˍruˆ ve yehˬ k'a hk'e le g'a hpehꞈ piˇ ve le. Awˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha ve shaˍshaˍnaˍ kanˉ awˬ pon hk'aˬ htaˆ kaꞈ laꞈ sheh chi k'oˆ leh tanˇ piˇ chehˇ ve Saˍteˍhpanˍ hui ve yehˬ k'a hk'a shuˍ g'a hpehꞈ ve, chi hk'e ve yehˬ k'a hpehꞈ chehˇ k'o lehˬ, home sweet home le. Home sweet home hpehꞈ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ, ngaˬ hui hpu cawˬ k'o home sweet home hpehꞈ dawˇ ve maˇ heˆ mehˍ. Hpu shaˍ cawˬ maˇ k'o shaˍ, ပြဿနာ pa haˉ uiˍ jaˇ ve mehˍ teˇ hpaˍ le. Nawˬ hpu cawˬ maˇ k'o ha lehˬ dawˇ ve home sweet home hpehꞈ dawˇ ve maˇ hpehꞈ mehˍ. Shaˍ cawˬ maˇ k'o shaˍ, yehˬ k'a paˆ k'ai ve luˬ k'ai ve teˇ g'aˇ mawˬ ve chi pa taw le, ha lehˬ dawˇ sha pyawˬ sha ve, paw sha ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ naˍ baˆ teˇ le. Yawˇshuˆ hk'e le ve yehˬ k'a, G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve yehˬ k'a g'a hpehꞈ ve, g'a tuˬ aꞈ kehˉ piˇ ve yehˬ k'a g'a hpehꞈ ve Saˍkehˇ ve yehˬ k'a hk'a shuˍ, Laˍzaˍruˆ ve yehˬ k'a hk'a shuˍ G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ chawˇ te daꞈ ve le. Shaˍshaˍnaˍ kanˉ awˬ pon hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ tuˬ maˇ nyuˉ ve hk'aw lo, maˇ shiˉ lai ve hk'aw lo le, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ uiˍ la tuˬ hpu tanˇ, shaˍshaˍnaˍ kanˉ awˬ pon tanˇ piˇ luˬ piˇ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve yehˬ k'a hpehꞈ htaˇ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a lehˬ home sweet home hk'aˬ htaˆ kaꞈ hpehꞈ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ leh meuˇ ve awˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve k'awꞈ dawˇ nyi gaˇ ve le. Yehˬ k'a awˬ pon loˍ kuiˬ awˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Naˍ baˆ teˇ, yehˬ k'oˆ ve chi Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a chehˇ kuiˬ awˬ ti chi k'ehˬ htaˇ daꞈ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve le. Yehˬ chi hkui 40 60 tiˉ k'o maˇ k'ehˬ, 80 60 g'a te k'o yehˬ k'a ciˉ chehˇ sha le. Chi aꞈ kehˉ shehˆ kawehˆ awˇ kawehˆ k'ehˬ chaweh g'a te chehˇ k'o yehˬ chi chehˇ sha jaˇ le. Kaˇ deh kuiˬ cawˬ, liꞈ guiˇ kuiˬ cawˬ, hko te caˇ kuiˬ cawˬ, vaꞈ hu g'aˇ hu kuiˬ cawˬ le. Sha k'ai k'o sha daꞈ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui nawˇ hpaˇ bon yehˬ chi teˇ pawˆ laˬ ve nyi sha jaˇ. Bon yehˬ maˇ k'ehˬ ponˬ laˬ htaˇ, shehˍ kehˬ deh kuiˬ maˇ cawˬ, kaˇ deh kuiˬ maˇ cawˬ le. Chi teˇ pawˆ laˬ ve a, mvuhˇ suhˉ ve kuiˬ awˬ tehˬ ve hk'a peu-eˬ g'awˇ caˇ ti kuiˬ yuˬ baˬ cawˬ paˇ ve le. Gu taˆ la kuiˬ hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ, shehˍ kehˬ kaꞈ shehˍ ngaˬ nyi ve teˇ htaiˇ nyiˇ htaiˇ shehˆ htaiˇ awˇ htaiˇ ngaˇ htaiˇ, mawˬ tawˍ kaˇ oˬ, bon yehˬ te k'ehˬ pa taw, awˬ bon cawˬ jaˇ, ha lehˬ jaˇ, nyi ma sha jaˇ, peuˬ jaˇ le k'awehˬ k'ai ve naˉ, k'ehˬ laˇ ve pa taw, bon yehˬ chehˇ kuiˬ k'ehˬ laˇ ve pa taw, chehˇ sha jaˇ peuˬ jaˇ le. Chi ve hk'a shuˍ, co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yehˬ k'a hk'aˬ hk'e pawˆ g'a k'ehˬ piˇ le k'o, ngaˬ tehꞈ k'oˆ ve a taˆ, maˇ hkawˇ k'o a taˆ, ngaˬ tehꞈ k'oˆ ve g'a tuˬ ceh tiˉ dawˇ nyi ve ngaˬ ve a loˍ chi htaꞈ shaˍ teˇ shaˍ iˉ k'ai piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ chi ngaˬ hui ve yehˬ k'a hk'aw lo shaˍ te leh shaˍ k'ehˬ la ve, G'uiˬsha ve a loˍ k'ehˬ biˇ la tuˬ ve chi awˬ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ngaˬ k'oˆ ve ngaˬ chi ngaˬ peuˇ ngaˬ shiˍ ngaˬ te-a, ngaˬ aˉ hk'aw chehˇ kaꞈ bon hkawˇ na chehˇ ve le. Chi teˇ shiˉ Baˍhtehˍ liꞈ chi g'a laˇ ve saˍ laꞈ hk'aˬ hk'e bon maˍ tuˬ ve ngaˬ shiˍ-a ve k'oˆ leh, ngaˬ k'oˆ ve nyi ma shaˍ teˇ shaˍ iˉ k'ai yawˇ k'ai htaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ nawˬ ve yehˬ k'a hk'aw shaˍ teˇ shaˍ k'ehˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chehˇ pyawˬ jaˇ, ha lehˬ jaˇ le, nyi hk'aˇ suh jaˇ, hoˇ suh hoˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui ve yehˬ k'a chehˇ kuiˬ k'ehˬ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve nyi ma yehˬ k'a awˬ hk'aw lo htawˇ G'uiˬsha ve a loˍ chi k'ehˬ k'ehˬ chehˇ kuiˬ G'uiˬsha ve a loˍ k'ehˬ piˇ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve nyi ma teˇ maˬ Hkriꞈ yehˬ k'a ve awˬ hkuiˉ puiˍ yeˬ tuˬ ve chi a, haˉ pui shiˍ yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yehˬ te ve, bon yehˬ te ve, hkaˉ maˇ shawˍ te ve, awˬ hkuiˉ puiˍ yeˬ tuˬ foundation aˬ htoꞈ ma le. Yehˬ hkuiˉ dawˬ hk'aw lo shaˍ duˇ naˉ leh shaˍ haˉ pui sho keu maˇ k'o, shaˍ duˇ naˉ k'o shaˍ yeˬ ve hk'a shuˍ, ngaˬ ve Hkriꞈ yehˬ k'a shaˍ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yehˬ k'a yeˬ chehˇ tuˬ awˬ pon chi a, aˬ htoꞈ ma le k'o, haꞈ pehnˇ ve, haꞈ k'aˉ ve, awˬ bon te daꞈ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, ngaˬ hui teˇ shiˉ kaꞈ Liꞈ hpu hehˉ-aw le. Haꞈ pehnˇ ve yehˬ k'a ka tiꞈ yeˬ ve yehˬ k'a le, le hk'a peu-eˬ saˍ laꞈ maˍ poˬ ve yoˬ. Chi pa taw g'a henˇ-a ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'a shuˍ, yeˬ ve Hkriꞈ yehˬ k'a k'oˆ ve chi a, hpu cawˬ leh yeˬ ve maˇ heˆ. Awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hehnˇ leh yeˬ ve maˇ heˆ. Cuˇ yiˍ cawˬ leh kanˇ paˆ cawˬ leh yeˬ ve maˇ heˆ le. Naˆ tsuhˇ daꞈ leh yeˬ ve maˇ heˆ. Haꞈ pehnˇ ve yehˬ k'a, a sheh k'o le, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a haꞈ pehnˇ ve yehˬ k'a, hpu shi maˇ cawˬ kaꞈ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ k'o yeˬ-oˬ, ceˇ a sheh k'a meuˬ le k'a ve le. Chi pa taw Hkriꞈ yehˬ k'a yeˬ ve awˬ hkuiˉ dawˬ le, haꞈ pehnˇ ve le, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve teˇ g'aˇ hk'oˆ teˇ g'aˇ na g'a daꞈ leh, shaˍ mawˇ la k'o shaˍ haꞈ, shaˍ mawˇ la k'o shaˍ haꞈ ve ka tiꞈ yeˬ ve Hkriꞈ yehˬ k'a hpehꞈ piˇ le. Awˬ lawn awˇ maˬ teˇ maˬ awˬ kiˇ daꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ kiˇ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ chehˇ kuiˬ yehˬ te k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'e yaꞈ nyi naˆ suhˉ paw design, Htaiˇ miˬ ve design, Japan ve design, Korea design, design daꞈ daꞈ ve a nyi leh yehˬ te ve nyiˇ htaiˍ shehˆ htaiˍ te ve daꞈ jaˇ. Yehˬ daꞈ k'o, yehˬ daꞈ ve chaw design daꞈ k'o daꞈ ve leh awˬ hpu cawˬ ve hk'e le hk'a dehꞈ le, awˬ hk'aw hpawˇ baˬ hpawˇ hpu shi cawˬ ve hk'e hk'a dehꞈ vuiˬ keu leh te k'o, awˬ hoꞈ ha lehˬ daꞈ ve yoˬ le. Chi ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ kiˇ daꞈ tuˬ ve chi a, hpu shi cawˬ leh teˇ k'o, daꞈ tuˉ daꞈ yaꞈ hk'aˇ hk'a biˇ maˇ daꞈ. Awˬ tehˬ awˬ na daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a ve awˬ kiˇ awˬ na chi aˬ htoꞈ ma le k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ ve yehˬ k'a htaˇ hk'a biˇ biˇ daꞈ ve mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ uˉ peunˍ k'o, hpu shi cawˬ maˇ kaꞈ, teˇ hkui teˇ hkui g'a yaꞈ daꞈ ve, teˇ hkui teˇ hkui mehˬ shiˆ tuˇ g'a g'awˆ daꞈ ve, teˇ hkui teˇ hkui piˇ htawˆ g'a chi hpehˇ daꞈ ve, teˇ shawˉ teˇ shawˉ mehˆ g'uiˬ awˬ g'a hawˆ caˇ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ uˉ peunˍ k'o, le Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ ve awˬ ta teˇ ceuˬ ceuˬ uˉ peunˍ leh yehˬ k'a te laˇ k'o, maˇ pyawˬ, awˬ kiˇ maˇ daꞈ le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ mehˆ g'uiˬ nuˇ g'uiˬ miˆ kaˇ hk'aˬ maˇ shehˍ kaꞈ mehˆ g'uiˬ hk'a shuˍ te k'o, awˬ kiˇ maˇ daꞈ. Chi pa taw, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ kiˇ daꞈ tuˬ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh yehˬ k'a ve oˉ k'oˍ hpehꞈ piˇ. Saˍ laꞈ maˍ taˆ-o leh teˇ shiˉ kaꞈ maˇ le. Leh awˬ lawn awˇ maˬ teˇ maˬ hk'e, awˬ hpfuhˇ hk'aˇ ve shehˉ shiˍ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ bawehˇ laiˉ bawehˇ cawˬ. Yehˬ teˇ maˬ te k'o zuhꞈ bawehˇ hkehˉ bawehˇ, awˬ te caˇ bawehˇ zuhꞈ bawehˇ le laiˉ ceuˬ bawehˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ bawehˇ teˇ bawehˇ le le, yawˇ aꞈ keunˍ daꞈ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˇ ve mawˇ g'a vuiˬ keu ve, zuhꞈ kuiˬ bawehˇ k'o kuiˬ daꞈ ve, hpaˍ kaꞈ daꞈ ve, biˬ doˬ daꞈ ve, leh awˬ hpfuhˇ hk'aˇ ve veuꞈ k'aˇ, yaˇ paˍ k'o yaˇ miˇ, leh awˬ pa k'o awˬ pa, hkehˉ chaw k'o hkehˉ chaw, teˇ bawehˇ le le, awˬ te caˇ yehˬ k'o awˬ te caˇ yehˬ daꞈ jaˇ ve mawˬ hk'oˆ hkehˇ, aˉ k'a yehˬ k'o le, tsuhˇ tuˬ ve hawˉ hawˉ heuˬ heuˬ taˍ leh, awˬ hpfuhˇ hk'aˇ ve awˬ ceuˬ keu-a ve, daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Chi ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a le, awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ hk'aˇ ve shehˉ shiˍ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˇ ve shehˉ shiˍ chi aˬ htoꞈ ma le k'o k'o, a shaꞈ teꞈ leh kanˇ paˆ cawˬ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ le, pehˇ g'uiˬ aꞈ kehˉ mehˬ jaˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, shi aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ k'awˇ shiˍ, ngaˬ hui ve yehˬ teˇ bawehˇ le le, ngaˬ hui ve zuhꞈ kuiˬ teˇ bawehˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ k'awˇ shiˍ, a shaꞈ teꞈ leh kanˇ paˆ cawˬ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ-a k'o le, ngaˬ hui ve awˬ bawehˇ lehˬ zuhꞈ mehˇ jaˇ. Aˉ boˆ kaꞈ awˬ shehˉ hpaˇ ve kawˆ-a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ nyi ma hk'aw maˇ cawˬ k'o, teˇ geh k'uˉ daꞈ leh zuhꞈ cawˇ cawˇ kaꞈ g'a k'awꞈ hteˆ daꞈ leh, g'a k'awꞈ hpaw k'ai ve awˬ tcuhˇ yaˇ cawˬ maˇ mehˍ. Teˇ geh awˬ chiˇ te teh leh caˇ lawˆ mehˍ k'oˆ-a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ nyi ma hk'aw maˇ cawˬ k'o, awˬ chiˇ aˉ lehꞈ te hk'e k'o, aˉ lehꞈ hk'aˇ jaˇ k'oˆ ve aꞈ taˍ leh, hteˆ baˬ cawˬ baˬ dawˆ baˬ deˆ baˬ leh, awˬ caˇ hkehˇ kaꞈ g'a cawˬ baˬ ve hk'a biˇ. cawˬ puiˉ a mehˍ le laˇ. Chi pa taw, awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ ceuˬ tiˉ k'o, awˬ hpfuhˇ hk'a ve shehˉ shiˍ maˇ hpehꞈ g'a, nyi sha ve ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hk'aw awˬ tehˬ awˬ na awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ leh awˬ hpfuhˇ taˆ cheˆ maˇ g'a ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo yeˬ chehˇ piˇ. Teˇ shiˉ kaꞈ ma Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hk'a biˇ g'a henˇ taˍ-oˬ. Yaˇ nehˬ k'o yaˇ nehˬ, chaw mawˇ k'o chaw mawˇ, yehˬ k'a teˇ g'aˇ le ngaˬ hui ceˇ cawˬ shaˍ lonˉ maˍ k'ai peuˬ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ pehˇ g'uiˬ aꞈ kehˉ mehˍ jaˇ ve k'oˆ ve le, Liꞈ hpu hk'aw shi aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve, a shaꞈ teꞈ leh kanˇ paˆ cawˬ ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ k'o, ngaˬ hui ve yehˬ k'a lehˬ home sweet home hk'aˬ htaˆ kaꞈ hpehꞈ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ca yaˇ kaꞈ gaˬ la chehˇ law awˬ leh meuˇ, yaꞈ nyi hk'a k'oˆ k'ai peuˬ ve awˬ leh meuˇ bon hkawˇ g'a k'awꞈ yuˬ cuˬ a k'o, yehˬ k'a shehˆ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Neˇ hpaˍ bon kaꞈ maˇ shiˍ, bon kaꞈ maˇ dawˇ nawˇ puiˉ ve yehˬ k'a teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e lehˬ taˇ hpehꞈ gaˇ le. Yehˬ k'a nyiˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Bon aꞈ doˇ shiˍ a, dawˇ nawˇ a, yaꞈ hk'aˇ bon maˇ chiˇ mvuh puiˉ. Oˇ hk'e kaꞈ taˇ hpehꞈ piˇ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yehˬ k'a awˬ bon aꞈ kaꞈ shiˍ ve, bon aꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ ve hk'e le, bon aꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a, hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon chiˇ mvuh chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ piˇ tehꞈ le. Leh ngaˬ hui bon chiˇ mvuh ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkaˍnanˍ chaw hk'e le ve yehˬ k'a taˇ hpehꞈ piˇ. Hkaˍnanˍ chaw k'oˆ ve chi a, g'a tuˬ awˬ pon ceh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nyi sha tuˬ te ve, g'a tuˬ awˬ pon ceh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo caꞈ k'aꞈ yuˬ k'ai leh bon chiˇ mvuh ve Hkaˍnanˍ chaw hk'e le taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ tehˬ awˬ na Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˉ lawˉ peuˇ nawꞈ la ve awˬ shiˍ awˬ nu G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ bon yehˬ hk'aw yuˬ k'ai k'oˆ chi a, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ G'uiˬsha te hpanˍ ve, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve, hk'a peu-eˬ naˍ baˬ teˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve, hk'a peu-eˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve k'oˆ ve le. G'a tuˬ awˬ pon chiˇ mvuh leh g'a-oˬ ve pa taw, G'uiˬsha bon awˬ dawˇ nawˇ leh chiˇ mvuh ve awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ. Bon aꞈ maˇ chiˇ mvuh puiˉ ve Hkriꞈ yaˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ cawˬ. Ngaˬ k'oˆ ve ceh tiˉ cawˬ leh awˬ hk'e le, home sweet home maˇ hpehꞈ g'a. Chi pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ chiˇ mvuh puiˉ ve, pyawˬ shaˍ chehˇ ve, ha lehˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ leh meuˇ Kaˇlaˇ hpu liꞈ mehˆ ehˉ awˇ ngaˇ mehˆ cawˬ le. Chi htaꞈ awˬ leh meuˇ shaˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˇ ve teˇ mehˆ chi hk'e, brave, brave k'oˆ chi maˇ hkawˇ k'o taˇ tiˆ, haꞈ hanˉ ve le. Haꞈ hanˉ ve k'oˆ chi awˬ htaꞈ ma pa taw le. Lehˬ yaꞈ nyi hk'e ve meuꞈ ve haiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha cuˇ ve awˬ hk'aw lo tawˍ daꞈ haˆ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ g'euˆ ha shaˉ htaꞈ cuˇ leh tawˍ daꞈ haˆ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ intelligent tehꞈ k'oˆ ve ပညာ အစွမ်းသတ္တိ ပညာစွမ်းရည် le k'oˆ gaˇ ve aˬ. Yaꞈ nyi hk'e ve meuꞈ ve haiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ hk'a dehꞈ fuiˍ daꞈ g'a puiˉ ve le cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hk'aw lo cawˬ piˇ. Shehˆ mehˆ teˇ mehˆ awˬ hk'e beauty, beauty k'oˆ chi laˇ paˆ ve le, daꞈ ve k'oˆ le awˬ kiˇ daꞈ ve, awˬ kiˇ daꞈ ve k'oˆ chi aˬ le, mehˆ kaˆ shehˍ kaꞈ daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui tiˉ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na daꞈ ve chi aˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve le. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha lehˬ naˍ baˬ teˇ k'oˆ leh, G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh ngaˬ ve a loˍ chiˇ baˬ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ beauty daꞈ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ mehˆ awˬ hk'e loyalty, loyalty k'oˆ chi teˇ saˍ ka tiꞈ yeˬ ve k'oˆ ve le. Chaw yaˇ awˬ hk'oˆ, yehˬ k'a awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a lehˬ home sweet home hk'aˬ htaˆ kaꞈ hpehꞈ chehˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ leh meuˇ teˇ mehˆ evangelion, evangelion tehꞈ k'oˆ ve chi aˬ, ha lehˬ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ ngaˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve pa taw, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ laˬ htawˇ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ cawˬ ve pa taw, laꞈ mehˍ laꞈ sha paiˍ ve g'aˇ nuˇ ve maˇ cawˬ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve kanˇ paˆ cawˬ ve ngaˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve pa taw, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ ve. Chi pa taw hpu shi cawˬ maˇ kaꞈ ha lehˬ ve daꞈ ve yaꞈ hk'aˇ, teˇ hkui ha lehˬ teˇ hkui maˇ ha lehˬ hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ lehˬ cawˬ chehˇ k'o, hk'aˬ htaˆ kaꞈ taˇ hkui taˇ vaˇ ha lehˬ ve home sweet home hpehꞈ chehˇ tuˬ yoˬ le. Chi pa taw yaꞈ nyi Nawˉ hpaˇ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ awˬ moˍ ngaˬ hui htaꞈ kuˬ laˇ paˇ laˇ leh, bon hkawˇ maˍ tuˬ awˬ yanˇ piˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi awˬ lawn lonˉ ma chehˇ sha cawˬ sha pyawˬ sha ve hk'aw, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ ma htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, awˬ lawn awˇ ceuˬ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai peuˬ ve, g'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le hk'oˆ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˬ ve ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon shinˉ yehˬ k'a teˇ maˬ le hk'oˆ bon naꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ. Ngaˬ hui teˇ hkui k'awꞈ caˇ leh ciˇ ca awˬ hkawˇ yehˬ k'a ve hk'aw lo G'uiˬsha chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. bon hkawˇ yaw ve leh, taˍ uiˍ laꞈ shawˍ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui bon hkawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ciˉ cawˬ shaˍ laꞈ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve shaˍ maˍ naˍ shiˉ bon leh, taˍ uiˍ laꞈ shawˍ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui ciˉ cawˬ kawꞈ htaˇ hpehꞈ ve shaˍ lonˉ cawˬ lawˬ, awˬ vuiˬ yuˬ leh sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon kuˬ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, 2025 hk'awꞈ, teˇ hk'awꞈ ma awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nawˉ hpaˇ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'oˆ, yehˬ k'a teˇ bvuhꞈ le le, teˇ yehˬ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha te laˇ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ awˬ lawn laiˉ lawn htaꞈ awˬ lawn te ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui chi teˇ shiˉ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ shiˉ te ve geh teˇ geh, ngaˬ hui yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a bon g'aw chiˇ mvuh ve awˬ nyi htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a te taˍ peuˬ ve yoˬ. Te k'ai taˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpeˆ saˍ kaꞈ hk'a dehꞈ te teh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hpeˆ saˍ yuˬ leh awˬ paˇ awˬ keu bon hoˉ bon naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ kuˬ piˇ pa piˇ tuˬ ve chaw leˇ laˇ ve k'oˆ ve le. Shaˍ laꞈ lonˉ teˇ ca kaꞈ maˇ chehˇ leh ngaˬ a ciˉ kaˇ maˇ leh leˇ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ nyi shaˍ laꞈ lonˉ phone hk'awꞈ te caˇ te leh, hk'a dehꞈ kuˬ piˇ pa piˇ taˍ ve hk'e, gaˬ la g'a ve chaw teˇ hpaˍ co caˇ leh gaˬ la laˇ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ lawn peuˬ awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw ve geh teˇ geh gaˬ la ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ ha lehˬ ha k'a laꞈ sheh caˇ laˇ ve meh. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a bon g'aw chiˇ mvuh ve awˬ lawn te leh ngaˬ hui bon lawˬ hk'aˇ, oˉ k'oˍ pui ve awˬ lawˬ hk'aˇ te leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve, bon k'aw jaw hk'oˆ lo sheh k'ai laˇ ve shaˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ, shaˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ k'o, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ chi hk'e awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve meh. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon g'aw chiˇ mvuh kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kuˬ piˇ pa piˇ taˍ ve hpeˆ saˍ kaꞈ te piˇ-a ve yoˬ. A shu yawˇ shiˍ daꞈ meuˇ daꞈ caˉ daꞈ k'awꞈ daꞈ taˍ ve awˬ lawn te leh kuˬ piˇ pa piˇ-a ve kaꞈ, awˬ baˬ hpawˇ lo biˇ jaˇ peuˬ law le. Awˬ hk'aw hpawˇ bon lawˬ ve aꞈ kehˉ awˬ paˍ awˬ lo chehˇ ve chaw a ciˉ k'awꞈ maˇ jaˇ awˬ lawn chi awˬ bon lawˬ ve, bon chiˇ mvuh ve teˇ pawˆ gaˬ laˇ k'o awˬ liˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma taˇ loˬ, nawˬ hui chehˇ kuiˬ a nawˬ hui cawˬ hehˉ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon jaˇ meh tehꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve chi teˇ hkui, ngaˬ hui bon k'aw jaw hk'oˆ lo ngaˬ hui yaꞈ nyi bon lawˬ bon g'aw chiˇ mvuh ve bon lawˬ hk'aˇ te leh sheh k'ai laˇ ve shaˍ laꞈ lonˉ shaˍ laꞈ ma lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ chi teˇ hkui yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw bon k'aw jaw hk'oˆ lo chehˇ kuiˬ uiˍ laˇ ve shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le awˬ bon te leh a shu yawˇ chehˇ kuiˬ chehˇ leh tuˬ huˉ taˍ laˇ sheˍ. Oˇ ve geh teˇ geh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a bon chiˇ mvuh kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve kuˬ piˇ pa piˇ ve ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ, nehˬ a hpawehˇ choˆ htaꞈ taˍ leh bon kanˉ shiˉ kanˉ hk'a chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ awˬ bon te leh teˇ peuˬ tuˬ huˉ a taˍ laˇ sheˍ le. Awˬ na teˇ k'o ngaˬ piˇ tuˬ yoˬ le. Ceˇ cawˬ oˇ kaˬ htaˇ laˬ law le. Awˬ hawˉ ve awˬ hk'e shaˍ ma na peh te leh, shaˍ laꞈ shaˍ ma teˇ hpaˍ ngaˬ hui taˍ uiˍ laꞈ shawˍ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, maˇ maˇ kaꞈ nawˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui htaꞈ laꞈ sheh caˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. ကျမတို့ရဲ့ လဟူနေ့ချင်း ခရစ်ယာန်အသင်းတော်ရဲ့ ကျမတို့ ဒီနေ့ တစ်နှစ်တာ ဘုရားရှင်ပြုတဲ့ ကောင်းကြီးများကို တစ်ခုနောက်တစ်ခု ရေတွက်ချီးမွမ်းခြင်း အမှုရာမှာ ကျမတို့ရဲ့ ကိုးကွယ်ခြင်းပလ္လင်ကို ယူပေးတဲ့ ဓမ္မမှုတော်ဆောင် ဆရာကြီး ဆရာမကြီးများနဲ့အတူ ရောက်ရှိလာတဲ့ ရပ်နီးရပ်ဝေးက ဓမ္မမှုတော်ဆောင်များ၊ သင်းအုပ်ဆရာများ၊ ဆရာ ဆရာမများအားလုံး မိမိတို့ရဲ့ရှိတဲ့နေရာမှာ ကျေးဇူးပြု၍ ခေတ္တခဏလေး မတ်တတ်ရပ်ပေးဖို့ ဖြစ်ပါတယ်။ ကျမတို့ နောင်ဖအသင်းတော်ရဲ့ မေတ္တာပြ အလှူငွေပေးဖို့ ဖြစ်ပါတယ်လို့ ကျေးဇူးပြု၍မှာ ပလ္လင်ပေါ်မှာနဲ့တကောင် အောက်မှာ ရောက်ရှိလာတဲ့ အမှုတော်ဆောင်များ မိမိတို့ရှိတဲ့နေရာမှာ ခဏလေး မတ်တတ်ရပ်ပေးဖို့ ဖြစ်ပါတယ်။ Ngaˬ hui shaˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ, ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ ve awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ ve meh le. Shaˍ laꞈ lonˉ k'awꞈ caˇ yuˬ a le. K'aw jaw hk'oˆ lo awˬ vuiˬ yuˬ k'ai laˇ ve shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui chaw moˍ lonˉ hk'aw mui a ve ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ, ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ ma le, ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ awˬ miˇ ma yaꞈ piˇ ha tuꞈ le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ tan laˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ tu laˇ sheˍ le. ကျွန်တော်တို့ အထူးဧည့်သည်များထဲမှာ အမှုတော်ဆောင်များ ကျေးဇူးပြု မတ်တတ်ရပ်ပေးဖို့ ဖြစ်ပါတယ်။ များတယ် နည်းတယ်လို့ မမှတ်ဘဲနဲ့ ကျွန်တော်တို့ ကျေးဇူးတော် ရေတွက်ချီးမွမ်းရင်းနဲ့ လက်ဆောင်များကို လက်ခံပေးဖို့ ဖြစ်ပါတယ်။ Ngaˬ hui yaˇ miˇ hpawˇ k'ai k'oˆ piˇ a ve hk'aˬ k'ai le, nyiˇ pawˆ lawˉ pehꞈ k'oˆ piˇ a ve le. Hawˉ hk'aˇ yaˇ miˇ nyiˇ pawˆ pehꞈ k'oˆ piˇ a ve le. Yaˇ miˇ hawˉ hk'aˇ paˇ teˇ g'aˇ k'ai, yaˇ miˇ paˇ teˇ g'aˇ k'ai. Choˬ pawˆ kaꞈ choˬ pawˆ kaꞈ cawˬ law. Oˇ hk'awꞈ nawˉ k'ai k'oˆ ve, hk'awꞈ nawˉ k'ai k'oˆ ve, bvuhˇ suhˍ maˇ chehˇ ve a. Choˬ pawˆ kaꞈ cawˬ ve, Hawˉ hk'aˇ yaˇ miˇ pehꞈ k'oˆ ve ma. Pehˬ k'ai k'oˆ a ve, huˉ a paˍ yaꞈ taw a ve k'oˆ maw k'o, Chaw paˉ chaw paˉ a. Oˇ, chaw yaˇ miˇ paˉ pehˬ k'ai k'o, yaˇ miˇ hk'awꞈ nawˉ paˉ maˇ k'ai ve laˇ. Sorry mehˍ laˇ. Kiˬ a laˇ k'o, စိတ်လောလာတယ်လေ, စကားအမြန်သွားတယ်. အဲ့ဒါ ကြားနာ မဟုတ်ဘူးလို့ မေတ္တာ. Huˉ a nyi le, bon kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ k'o, huˉ a nyi awˬ baˬ laˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ, cawˬ cawˬ paˉ cawˬ k'oˆ ve ma. Ngaˬ nyi, ngaˬ nyi, nawˬ hui maˇ mawˬ ve a, ngaˬ mawˬ ve law. G'a ve teˇ hpaˍ, maˇ g'a sheˍ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ tu a sheˍ le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a te jaw ve kanˉ maˇ heˆ ve pa taw leh a, hk'aw kuiˬ k'aˉ kuiˬ cawˬ ve lawˬ hkawˇ la ve yoˬ. Gaˬ la ve pa taw teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ g'aˇ ca leuˉ a sheˍ le naˍ. A cawˬ laˇ. Yoˬ. Ha lehˬ bon hkawˇ shaˍ laꞈ teˇ g'uiˬ g'aꞈ. A cawˬ le. OK. Teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Yaꞈ nyi ve caˇ kuiˬ dawˬ kuiˬ awˬ lawn a ciˉ shiˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ ti yehˬ k'a ma lonˉ liꞈ hkaˇ ma hk'aw k'aw jaw hk'oˆ awˬ k'o, ngaˬ hui gaˬ la ve ciˉ cawˬ yaˇ maˇ heˆ ve gaˬ la ve hkehˉ chaw teˇ hpaˍ, shaꞈ shaꞈ ma teˇ hpaˍ, chi yehˬ k'a ma lonˉ ve stage hk'oˆ awˬ taˆ e laˇ sheˍ. Awˬ bon g'aˆ k'aꞈ kuˬ ve nyi g'aˆ k'aꞈ cawˬ ve k'o, ကျွန်တော် ဖိတ်ကြားထားသော ကျောင်းရောက်လာသော အထူးဧည့်သည်များ ကျွန်တော်တို့ ခန်းမရဲ့ stage စင်ပေါ်မှာ နေရာယူပေးဖို့ ဖြစ်ပါတယ်။ အပြင်ကလာတဲ့ ဧည့်သည်များကျတော့ ကျွန်တော်တို့ သုရနု အဆောင်ရဲ့ အပေါ်ထပ်မှာ ဖြစ်ပါတယ်။ Oˇ ve awˬ baˬ awˬ laˬ ve bon yehˬ hk'aw maˇ loꞈ la teˇ moˍ le, coˇ mvuhˇ hpe taˆ e tuˬ ve a. Awˬ kaˍ awˬ nu ngaˬ hui ciˉ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ bon yaˇ shiˉ yaˇ hk'a peu-eˬ chi k'aw jaw hk'oˆ hkehˉ chaw teˇ hpaˍ mui a ve a taˍ leh maˇ dawˇ k'o, awˬ hawˉ awˬ vuhˇ suhˍ paˉ awˬ mui leh mui k'ai tuˬ yoˬ. Hk'aw k'o, hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ uˉ saˉ piˇ tuˬ yoˬ le. Hkehˉ chaw teˇ hpaˍ mui biˇ leh hk'awꞈ nawˉ cawˬ sheˍ law k'oˆ k'o, ngaˬ hui loꞈ mui tuˬ yoˬ. Mui hk'aw awˬ hk'aw leh teˇ ha, shaˍ pawehˇ 160 maiˬ ceh gu a ve pa taw le. Gu a ve awˬ nyi ha gu a ve le, 160 maiˬ ceh g'a teh leh, maˇ dawˇ k'o kaꞈ ngaˬ hui awˬ lawn caˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chaw ciˉ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. K'o yaꞈ nyi bon lawˬ ve a shiˍ shiˍ teˇ ceuˬ le htaꞈ sheh k'ai laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Leh committee awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehˇ laˇ ve k'o, ngaˬ hui choˬ kaˬ lo k'aw jaw hk'oˆ lo cawˬ taˍ ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ, vuhˇ suhˍ lo cawˬ ve laꞈ shawˍ piˇ tuˬ ve k'oˆ piˇ a ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ a ciˉ vaˇ vaiˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, keu teh-oˬ ve pa taw caˇ ve chi ve a vaiˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e te leh ciˉ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ shiˍ aˉ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ choˬ kaˬ lo caˇ peuˬ aˉ k'o, naˆ tsuhˇ gu tuˬ ve awˬ pon htaiˇ paˆ k'awꞈ k'ai tuˬ ve pa taw ngaˬ maˇ chehˇ a le. Yaꞈ puiˉ maˇ chehˇ, yawˇ pawˍ maˇ chehˇ, shiˉ peuˬ teˇ nyi hk'a gaˬ k'awꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve kaꞈ ciˉ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve mehˍ. Oˇ, awˬ yanˇ gaˬ awˬ ceh le g'aˆ k'aꞈ kuˬ jaˇ awˬ lawn ceh pa taw leh ngaˬ hui yaꞈ nyi bon lawˬ ve chi ve peuˬ hpawˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi gu taˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon bon chiˇ mvuh ve htaꞈ ngaˬ hui nawˉ shuˉ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve ceˇ cawˬ shaˍ pehˍ ve shaˍ laꞈ Moˉseˍ chaˇ bon chiˇ mvuh laˇ tuˬ yoˬ. Teˇ geh caˇ tuˬ awˬ pon chiˇ mvuh chiˇ aꞈ veuˬ. A shaꞈ teꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ bon laꞈ shawˍ hpehꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a peuˬ ve Nawˉ hpaˉ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve awˬ bon teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ g'a taˍ ve htaꞈ g'aw nyi leh, chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo caˬ suhˉ awˬ caˇ ve pawehˇ htaꞈ te chehˇ htaˇ, ngaˬ hui gaˬ la chehˇ ve chi maˇ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ hpui lawˇ awˬ hk'oˆ lo hk'a biˇ gu taˍ peuˬ ve awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'aw nyi leh g'a mawˬ peuˬ ve teˇ hpaˍ awˬ pon, chiˇ mvuh leh gu taˍ ve, te taˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ piˇ leh yawˇ hui gu taˍ tanˉ taˍ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ keunˍ daꞈ ve awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ-oˆ. Yawˇ hui gu taˍ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a yuˬ caˇ g'a yuˬ dawˬ tuˬ ve, yaꞈ nyi gaˬ la chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ bon hoˉ bon naˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, caˇ ve dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ cawˬ leh, caˇ ve dawˬ ve pa taw awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ hk'a biˇ k'awꞈ g'a ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ k'ai g'a puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ awˬ bon k'awꞈ te laˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi caˇ tuˬ dawˬ tuˬ chi ve htaꞈ gu g'a te g'a tuˬ awˬ pon, taˇ shehˍ luˬ shehˍ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ yehˬ k'a le le awˬ pon maˇ k'oˆ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ chi ve htaꞈ te caˍ te taw laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, keu caˍ keu taw laˇ tuˬ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, kanˉ chi teˇ maˬ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, gu awˇ leh awˬ hoˉ te leh sheh k'ai chehˇ ve ceˇ cawˬ shaꞈ lonˉ awˬ to htaꞈ tanˬ leh, committee awˬ hoˉ awˬ naˬ leh ceˇ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ mehˬ jaˇ ve caˇ tuˬ htaꞈ gu taˍ laˇ ve hk'a shuˍ, yawˇ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ daꞈ jaˇ biˇ jaˇ ve awˬ bon hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'a hpehꞈ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ piˇ daꞈ maˇ g'a ve awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve ha lehˬ ve leh biˇ lawꞈ ve paw sha hpehꞈ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi yawˇ hui teˇ pfuhˇ taˇ ve hk'e G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ piˇ leh 30 pun 60 pun 100 pun biˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'oˆ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ-oˆ tehꞈ, caˇ tuˬ laꞈ shawˍ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ peu leh G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh chiˇ aꞈ leh, teˇ geh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yoˬ G'uiˬsha-oˬ. Aˬmenˍ. K'a muiˬ liꞈ 328 ti mi htaꞈ ngaˬ hui mehˇ leh k'oˆ ve shehˆ peuˬ htaꞈ k'a peuˬ htaˇ, ngaˬ hui shaˍ lonˉ Yaˍkoˆ paˇ geh bon shinˉ hkanˍ yuˬ leh, aˬ miˍ shehˆ pawˆ k'a taˉ leh tawˆ e leh ngaˬ hui teˇ geh tiˇ caˇ tuˬ dawˬ k'ai tuˬ yoˬ. Hpaꞈ shehˍ ce shehˍ hpaˇ, uˉ peunˍ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ, Awˬ pa G'uiˬsha ve biˇ lawꞈ jaˇ ve ha k'aˉ puiˉ ve awˬ bon, miˬguiˬ chaw yaˇ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ pfuhˇ leh laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh ve awˬ hk'aw lo teꞈ ve co ha a shaꞈ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ ve teꞈ chehˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ, miˬguiˬ hk'oˆ co ha yaꞈ k'aw toˇ chehˇ htaˇ, awˬ chawˇ te laˇ ve, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ laˇ ve, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve, daꞈ kehˬ jaˇ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo biˇ lawꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yehˬ k'a teˇ yehˬ le teˇ g'aˇ le, bon g'aw nyi bon chiˇ mvuh chehˇ ve awˬ hk'oˆ htaꞈ maˇ k'oˆ, maˇ gaˬ la g'a leh yehˬ hk'aw g'a chehˇ taˍ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ baˬ hpawˇ lo laˬ leh ngaˬ hui geh teˇ geh bon g'aw nyi bon chiˇ mvuh laˇ chehˇ ve ngaˬ hui hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ, chi teˇ hkui htaꞈ tanˬ leh awˬ caˇ maˇ chehˇ, hk'aˬ htaˆ chi htaˆ kaꞈ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ. Nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ laꞈ sheh caˇ daꞈ ve hk'aw, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh, nawˬ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ mawˬ tuˬ nawˬ geh tiˇ laˇ chehˇ, ngaˬ hui geh chehˇ laˇ. Nawˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, maˍ daꞈ ve yuˬ baˬ laˇ, nyi ma daꞈ kehˬ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ k'oˆ tiˉ hpehꞈ piˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ haꞈ caˇ te yoˬ. Awˬ tehˬ chi a ve yoˬ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ te chehˇ ve co-e, nawˬ k'oˆ hpehꞈ piˇ sheˍ. Nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ laꞈ sheh caˇ daꞈ ve hk'aw, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh, nawˬ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ mawˬ tuˬ nawˬ geh tiˇ laˇ chehˇ, ngaˬ hui geh chehˇ laˇ. Nawˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, maˍ daꞈ ve yuˬ baˬ laˇ, nyi ma daꞈ kehˬ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ k'oˆ tiˉ hpehꞈ piˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ haꞈ caˇ te yoˬ. Awˬ tehˬ chi a ve yoˬ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ te chehˇ ve co-e, nawˬ k'oˆ hpehꞈ piˇ sheˍ. Ngaˬ hui a shaꞈ, ngaˬ hui awˬ yanˇ, ngaˬ hui awˬ to hk'a peu-eˬ nawˬ ve hpehꞈ piˇ. Ngaˬ ve cuˇ yiˍ, ngaˬ ve nyi ma, ngaˬ ve a loˍ, nawˬ k'oˆ tiˉ hpehꞈ piˇ sheˍ. Ngaˬ hui a shaꞈ, ngaˬ hui awˬ yanˇ, ngaˬ hui awˬ to hk'a peu-eˬ nawˬ ve hpehꞈ piˇ. Ngaˬ ve cuˇ yiˍ, ngaˬ ve nyi ma, ngaˬ ve a loˍ, nawˬ k'oˆ tiˉ hpehꞈ piˇ sheˍ.